leh chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. 36 pawˆ biˇ ve hk'awꞈ zuhˬ Liꞈ hpu henˇ ve awˬ leh meuˇ teˇ shawˉ naꞈ htaˇ hk'a gaˬ, shehˆ shawˉ hk'a gaˬ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ chaweh chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui tawˇ tcuhˆ mawˇ htoꞈ htaꞈ g'aw leh, haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ k'oˆ ve htaꞈ shehˆ pawˆ g'aw peuˬ htaˇ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chaw moˍ lonˉ hk'a peu-eˬ tu laˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ, haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ, haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ yaꞈ te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehꞈ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ hkui k'awꞈ caˇ leh bon lawˬ ve htaꞈ saˍ laꞈ Siˉmonˍ mvuhˇ pawꞈ nehˬ kanˉ g'awˆ paˍ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ sheˍ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui g'a peu g'aˇ va chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ haꞈ jaˇ leh nawˬ teˇ hpaˍ taˍ ve miˬguiˬ chaw yaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ hpaˍ cehˬ taˍ ve miˬguiˬ chi teˇ shiˍ awˬ hk'oˆ lo teꞈ chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ a hkaw-anˬ a shaꞈ piˇ laˇ chehˇ sheˍ ve awˬ pon kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ laˬ taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ a loˍ maˇ cawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh ve, awˬ leuˉ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˉ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha k'aˉ ve hk'aw venˇbaˆ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui laˇ awˬ hpaweh chi lo 36 pawˆ biˇ ve Liꞈ hpu hiˆ bawˬ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a te ponˬ laˬ chehˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, kanˉ hk'a gu shawˍ awˬ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui awˬ hpaweh chi a to yehˬ mvuhˇ kaꞈ htaˇ htaꞈ taˍ leh committee mvuhˇ yaˇ teˇ le htawˇ kaꞈ leh ngaˬ hui pawˆ chi teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ nehˬ chi nehˬ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ, gaˬ la kuiˬ gaˬ la cawˇ gaˬ la cawˇ teˇ hpaˍ bon a shehˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpaw hpoˆ leh henˇ ve cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'aˬ ma haꞈ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'oˆ yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw leh ngaˬ laˇ awˬ hpaweh chi lo teˇ yehˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ jaˇ leh awˬ yanˇ cawˇ cawˇ G'uiˬsha bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh chiˇ aꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e, k'awꞈ caˉ leh kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui 36 pawˆ hk'awꞈ zuhˬ Liꞈ hpu henˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ nehˬ chi nehˬ hk'aˬ hk'aˆ chi hk'aˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ha lehˬ ha k'a a shu ve hk'aˆ lo yehˬ k'a awˬ hk'aw lo tawˆ la leh ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a hk'aw peu chi teˇ shiˍ bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ, yaꞈ k'aw teˇ caˇ ma g'a yehˇ ve caꞈ hkui caꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha shaˉ taˍ laˇ ve hk'a shuˍ, ha lehˬ ha k'a gaˬ la kuiˬ gaˬ la cawˇ ve hk'e gaˬ la taˍ leh ngaˬ hui henˇ ve cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ shehˆ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ te chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ nyi shehˆ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh kaꞈ ngaˬ hui henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ, henˇ g'a kuiˬ henˇ g'a cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ g'a jawˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, g'a maˍ g'a sheˆ laˇ tuˬ ve leh g'a mui na chehˇ ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve htaꞈ hkeh jaˇ ve ha hpu k'oˍ shehˍ yuˬ a shaˉ bon naꞈ la leh, chi teˇ pawˆ ngaˬ hui hk'awꞈ zuhˬ hpawnˬ daꞈ Liꞈ hpu kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh leuˉ leh G'uiˬsha miˬ awˬ hpui maˇ chaweh ba tawˆ te tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ laˇ-oˆ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a henˇ g'a jawˬ chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e, k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui henˇ puiˬ jawˬ puiˬ taˉ leh ngaˬ hui a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw k'awꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, g'a k'oꞈ e tuˬ ve, g'a yehˇ tuˬ ve caꞈ hkui caꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha shaˉ laˇ sheˍ. Ha lehˬ ha k'a a shu yawˇ yehˬ k'a hk'aw tawˆ la taˍ ve hk'a shuˍ, chehˇ kuiˬ chi kaꞈ hk'aw gaˬ leh henˇ yuˬ cawˬ kanˉ htaꞈ g'a te chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e, k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui henˇ puiˬ jawˬ puiˬ taˉ leh a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yehˬ k'a hk'aw k'awꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, g'a yehˇ tuˬ ve mawˬ htawꞈ yaꞈ sha kehˬ kanˉ hk'a peu-eˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha shaˉ laˇ sheˍ. Chaw yaˇ te taˍ ve hk'a shuˍ chaw yaˇ htaꞈ awˬ bon hk'a dehꞈ piˇ g'a leh, ha lehˬ ha k'a a shu yawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo henˇ taˍ jawˬ taˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ leh, G'uiˬsha ve miˬ awˬ hponˇ hk'a caweh henˇ g'a jawˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ bon te laˇ-oˆ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ ma haꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'oˆ yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui laˇ awˬ hpaweh chi lonˉ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh henˇ ve jawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te laˬ chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e, ngaˬ hui chi teˇ pawˆ henˇ ve jawˬ ve kanˉ htaꞈ pa taw leh, yaˇ paˍ nyi hpaˇ htawˇ kaꞈ hk'e le taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. G'a henˇ g'a kaˇ taˍ peuˬ hk'a shuˍ, a shu Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ pa taw leh shu awˬ bon g'a ve, ngaˬ hui htaꞈ pa taw leh leuˉ leh G'uiˬsha miˬ hpui maˇ chaweh ba tawˆ te tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ bon te laˇ-oˆ. A pehˉ uiˍ jaˇ ve ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ yanˇ chi yanˇ htaˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la gaˇ htawˇ, jiˆ loꞈ la maˇ g'a ve naˬ chehˇ gawˬ chehˇ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh ha k'aˉ piˇ sheˍ, bon naꞈ piˇ sheˍ. Yawˇ hui g'a dawˬ g'a juˇ g'a shehˍ ve g'a naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ hk'oˆ G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ jaˇ ve hpu kanˇ paˆ chehˇ piˇ leh, awˬ yanˇ vaˇ chaweh na la daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ bon te piˇ. Kanˉ awˬ vuiˬ htaꞈ pa taw leh nyi ma nyiˉ tiˍ ve nyi ma shuˍ shaꞈ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ k'o kaꞈ, nyi ma sha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shinˉ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ bon te piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a maˍ g'a sheˆ chehˇ ve pa teˇ hpaˍ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui dawˇ law taˍ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yawˇ geh teˇ geh uˉ peunˍ sheˍ ve awˬ shaˉ bon naꞈ bon te piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ pa taw leh leuˉ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ hponˇ maˇ chaweh pa tawˇ cawˇ tawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ bon te laˇ-oˆ. Hiˉ paˍ jawˬ ma teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hiˉ g'a jawˬ g'a leh, a shu yawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ dawˇ law gaˇ law taˍ leh peu laˇ taˍ ve hk'a shuˍ, hk'a dehꞈ hiˉ g'a jawˬ g'a leh a shu yawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'e hk'a dehꞈ k'awꞈ maˍ sheˆ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheˍ ve awˬ shaˉ bon naꞈ bon te laˇ-oˆ. Ha pehˉ uiˍ jaˇ ve ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ ma haꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'aˇ, ngaˬ hui laˇ awˬ yanˇ teˇ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ G'uiˬsha bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh chiˇ aꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve a hkaw-anˬ awˬ yanˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve hk'e, k'awꞈ caˉ leh kaꞈ laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lehˬ, awˬ hawˉ awˬ na teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui maꞈ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ maꞈ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon g'a gu chehˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui sha taˇ awˬ hk'aw g'a kaˇ mehˆ shiˍ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ nawˬ a loˍ cawˬ ve k'o, nyiˇ hpawˇ hpawˇ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'a jehˬ hawˍ daꞈ k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ bon te laˇ-oˆ. Ha pehˉ uiˍ jaˇ ve ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, chi hk'e ve awˬ kaˍ awˬ hk'aw g'a hkanˍ chehˇ ve nawˬ haꞈ ve pa teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ponˬ ve hpehˇ ve awˬ hk'aw htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ bon te laˇ-oˆ. Ha pehˉ uiˍ jaˇ ve ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ chiˇ aꞈ leh teˇ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo hiˉ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ awˬ pon dawˇ taˍ htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, suhˍ shaˍ hpawˇ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw leh suhˉ yuˬ g'a taˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh, yawˇ hui ve g'a dawˬ g'a juˇ g'a shehˍ ve naˆ tsuhˇ naˆ ve teˇ hpaˍ hk'oˆ G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ jaˇ ve hpu kanˇ paˆ chehˇ leh, awˬ yanˇ vaˇ chaweh na daꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ bon te laˇ-oˆ. Ha pehˉ uiˍ jaˇ ve ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chi teˇ pawˆ laˇ awˬ hpaweh chi lo 36 pawˆ hk'aw zuhꞈ liꞈ hpu hiˆ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te peuˬ laˬ chehˇ ve hk'e, k'awꞈ caˉ leh g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ maˍ kuiˬ shiˆ kuiˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve bon hk'aw shiˉ hk'aw lo ceh ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ bon te laˇ-oˆ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ leuˆ yuˬ ve tcuh yaˇ g'uiˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon a gu chehˇ taˍ peuˬ. G'a maˍ laˇ tuˬ ve nawˬ ve yaˇ paˍ uiˍ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ suhˍ k'ai shehˆ k'ai piˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˍ laˇ shiˆ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ bon te piˇ. G'a meuˇ na chehˇ ve nawˬ haꞈ ve pa ve teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kaˇ ve hk'e le maˇ hpehꞈ leh, ceˬ keu tawˇ keu taˍ leh g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ awˬ bon maˇ maˇ tawˆ la g'a ve pa hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ bon te laˇ tuˬ awˬ pon, bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ htaꞈ pa taw leh leuˉ leh G'uiˬsha meꞈ hponˇ maˇ chaweh pa tawˇ cawˇ tawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ na lehˬ hk'a peu-eˬ chi mvuhˇ chi teˇ geh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh hpu taˇ shaw ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu taˇ shaw shehˍ hpaˇ g'uˇ suhˍ lo tawˆ a laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hpu taˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh, awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ teh teh ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui htaꞈ keu daꞈ ve hk'e le naꞈ laˇ chehˇ ve kaꞈ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ teh teh ve yoˬ. Hk'awꞈ yuˬ Liꞈ hpu henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ naˍ liꞈ peꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Awˬ pa G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui dawˇ cheˆ leh yuˬ laˬ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, taˇ chehˇ loˍ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le geh lo htawˇ kaꞈ, chaw yaˇ ca piˇ daꞈ maˇ g'a ve, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve, ha lehˬ ve, awˬ bon awˬ shinˉ maˇ chaweh k'awꞈ naꞈ piˇ sheˍ. Hpu taˇ chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha loˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo hk'a dehꞈ yehˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh ba tawˆ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ teˇ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ peu ve awˬ hk'aw teˇ geh chiˇ mvuh leh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ hkui ngaˬ hui yaꞈ shawˉ naꞈ Liꞈ hpu maˍ laˇ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ maˇ maˍ hto hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ geh lo teˇ caˉ ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ-a veuˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui 36 pawˆ biˇ ve LBC hk'awꞈ zuhˇ Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ teˇ geh hk'a dehꞈ g'a te hpanˍ la chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ nyi hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui piˇ taˍ laˇ ve tawˇ tcuhˆ hkawˇ htaꞈ hkuiˉ puiˍ te ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. 2025 hk'awꞈ awˬ pon ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ teh taˍ ve tawˇ tcuhˆ hkawˇ lehˬ, haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh ngaˬ hui henˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui hk'a sha sha k'oˆ a ve naˉ neˬ le, tawˇ yaw hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve liꞈ bvuhꞈ ve tawˇ hkawˇ hpawˇ bvuhꞈ a nyi k'o, haꞈ pehnˇ ve biˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e maˇ heˆ k'o, haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ k'o, a shu ve a shaꞈ k'oˆ chehˇ naˍ maˇ sheˍ le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve naˍ, Buddha k'oˆ ve naˍ, hk'aˬ hk'e a shu kaꞈ haꞈ pehnˇ ve cawˬ law le. Hk'e ngaˬ hui henˇ yuˬ k'ai tuˬ ve awˬ lawn chi awˬ, haꞈ pehnˇ ve biˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve biˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw chehˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Bon maˍ ve liꞈ 6:5 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˍhaˍvaˆ k'oˆ ve Heˍbrehˇ hkawˇ g'a mawˬ ve le. Oˇ ponˬ laˬ htaˇ chi awˬ yuˇ tehꞈ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ sheˍ, ngaˉ hkawˇ leh chiˇ hkawˇ maˇ cawˬ sheˍ le. Laˇ huˍ liꞈ henˇ jaw paˍ shiˍ awˬ ngaˬ ma k'oˆ chehˇ le, tehꞈ hkawˇ ngaˉ hkawˇ chiˇ hkawˇ cawˬ ve, tehꞈ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ leh ngaˉ hkawˇ maˇ cawˬ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, bvuhꞈ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˍhaˍvaˆ k'oˆ ve awˬ meh shehˆ meh g'a mawˬ ve, haꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Bon maˍ ve liꞈ 6:5 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, aˍhaˍvaˆ, aˍhaˍvaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve pa taw aˬ htoꞈ ma te le k'o, liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo na g'a ve haꞈ ve lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve pa taw ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ. Haꞈ ve pa taw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, haꞈ ve lehˬ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo g'a hpeuꞈ maˍ ve yoˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ, liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo haꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ nu teˇ hkawˇ g'a mawˬ sheˍ le. Hkehˍsehꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'a sa daꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh bvuhꞈ ve le. Tehꞈ hkawˇ chi shehˆ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh bvuhꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo g'a mawˬ le k'o, Tawˆ k'ai ve liꞈ 34:6-7 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ G'uiˬsha lehˬ ha k'aˉ puiˉ ve yoˬ. Awˬ bon te piˇ puiˉ ve yoˬ. Nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve yoˬ. Ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ ve yoˬ tehꞈ, caˉ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'a taˍ pa taw leh hk'a shaˆ daꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ha k'aˉ ve, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ yeˬ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi lehˬ, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Aˍhaˍvaˍ chi chaw yaˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ chehˇ leh, Hkehˍsehꞈ k'oˆ ve chi G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ lawn htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ tawn oˉ k'oˍ pui ve le 19:18 awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ le. Aˍhaˍvaˍ caˉ daꞈ ve, aˍhaˍvaˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve aˬ ma k'oˆ gaˇ le k'o, chaw ceuˬ leh hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 29:20 awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ sheˍ le. Aˍhaˍvaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve, ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve haꞈ ve teˇ ceuˬ, haꞈ ve k'o ka tiꞈ g'a yeˬ ve k'oˆ leh, oˇ hk'e te hpeuꞈ maˍ ve yoˬ. K'o, G'uiˬsha leh Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ kaˬ lo ka tiꞈ te taˍ ve cawˬ, Yaˍkoˆ leh Raˍhkeˍlaˆ awˬ kaˬ lo te taˍ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ cawˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ chaw chaw ka tiꞈ shaˉ caˆ te taˍ ve cawˬ, chi hk'e ve ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maw ve tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo na g'a ve yoˬ. K'o, naˍ baꞈ ngaˇ maˬ teˇ maˬ le, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo haꞈ ve hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, a shaꞈ tanˇ ve awˬ hk'aw lo hkanˍ shonˇ leh haꞈ ve, chi ve awˬ hk'aˬ teˇ hk'aˇ g'a mawˬ le. Ruˇhtaˆ liꞈ ka naˉ ve 1:16-17 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Ruˇhtaˆ chi yawˇ awˬ pi Nawˇmiꞈ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le g'a shiˍ pa taw leh, chi suh suh teˇ maˬ k'oˆ chehˇ, Nawˬ ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ la piˇ leh, nawˬ ve chaw ceuˬ lehˬ ngaˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e taw taw haꞈ pehnˇ uiˍ ve le. Awˬ hkuiˉ chi le, awˬ hkuiˉ ma chi awˬ pi ma htaꞈ oˇ hk'e taw taw haꞈ ve ce chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'o, a shaꞈ tanˇ ve awˬ hk'aw lo hkanˍ shonˇ leh haꞈ ve le. Yawˇ awˬ hpawˇ mawˇ suh peuˬ htawˇ, awˬ pi aꞈ maˇ caˉ daꞈ-o tehꞈ maˇ k'oˆ le, yawˇ awˬ pi htaꞈ haꞈ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, hkanˍ shonˇ ve awˬ hk'aw lo le, a shaꞈ tanˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ ve, suh ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ piˇ lawˬ-oꞈ tehꞈ, Ruˇhtaꞈ leh Nawˇmiˆ awˬ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ lawn htaꞈ leuˉ leh na g'a ve. Chi hk'a shuˍ Aˍbraˍhanˍ htawˇ yawˇ yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ leh G'uiˬsha tuˉ tanˇ piˇ tuˬ gu ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na hkanˍ sho haˉ awˬ laˇ k'oˆ ve htaꞈ chaꞈ nyi ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Leh G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ, Nawˬ yaˇ ngaˬ awˬ tehˬ tuˉ tanˇ haˉ awˬ laˇ k'oˆ leh caˇ nyi lawˇ nyi piˇ teˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na tuˉ tanˇ haˉ ve nyi ma cawˬ ve pa taw leh, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve tehꞈ hpeuꞈ maw ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ suhˉ paˇ awˬ k'awꞈ nyi a le. Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve haꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ taˍ ve naˍ baˬ teˇ maˬ G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3:16 ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ tawˇ g'aw g'a ve, oˇ ve chaw G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve agape k'oˆ ve yoˬ le. Agape aꞈ caˉ daꞈ ve teꞈ chiˉ kaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ maˇ dawˇ law law te leh hk'a peu-eˬ a hk'e le piˇ a ve le. Awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ dawˇ law le. Teˇ nyi k'o ngaˬ hui a k'awꞈ te caˍ laˇ tuˬ kaꞈ maˇ dawˇ law le. Yawˇ uiˍ la daꞈ la leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a leh yawˇ yehˬ k'a ca g'a peuˬ k'o ponˬ, awˬ pa awˬ e k'o yawˇ geh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ dawˇ law. Oˇ hk'e ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ caˉ daꞈ ve chaw agape htaꞈ caˉ daꞈ ve G'uiˬsha htawˇ oˇ ve hk'a shuˍ yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ dawˇ law. Chaw yaˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ gaˇ ve pa taw yawˇ yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve a kaꞈ yawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo hkanˍ sho ve awˬ hk'aw lo vuiˬ hk'awꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ agape htaꞈ caˉ daꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ g'a tuˬ teꞈ chiˉ maˇ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo haꞈ ve, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve leh hteˇ ve cawˇ ve chi hk'aˬ hk'e caˉ daꞈ chehˇ le. Teˇ hpawˇ lo G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ le, haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ teˇ hpawˇ lo k'o yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ yawˇ g'a haꞈ shaˉ ve k'o G'uiˬsha chi le. Hk'e haꞈ pehnˇ ve leh hteˇ ve cawˇ ve chi nyiˇ ceuˬ chi htaꞈ yawˇ g'a yuˬ hawˬ chehˇ ve. Chi nyiˇ ceuˬ yuˬ hawˬ gaˇ yawˇ aˬ ma g'a te le k'o, suhˉ jehˬ ve teˇ ceuˬ awˬ kaˬ lo g'a keu piˇ ve le. Haꞈ haꞈ k'oˆ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hk'e le hpehˇ pawehˬ maˇ hpehꞈ le, yawˇ htaꞈ g'a maˍ piˇ ve, g'a jawˬ maˍ piˇ ve. Ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ piˍ te leh awˬ suhˉ hk'a gaˬ hk'a peu-eˬ awˬ hkuiˉ peuˬ awˬ leh meuˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw leh le, yawˇ hui htaꞈ jawˬ maˍ piˇ ve kaꞈ laiˉ pawˆ yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ le. Venˇbaˆ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ htaꞈ yawˇ chaꞈ naˍ ve yoˬ. Hk'e te Yeˍsuˆ htaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ la piˇ leh hk'e yawˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve. Ngaˬ hui venˇbaˆ hk'aˬ hk'e taw te kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve k'o maˇ heˆ a le. G'uiˬsha venˇbaˆ htaꞈ chaꞈ naˍ jaˇ hk'e venˇbaˆ maˇ mawˬ gaˇ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ htaꞈ venˇbaˆ hk'a shuˍ te nyi mawˬ leh ngaˬ hui htaꞈ yuˬ ponˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve cawˬ la tuˬ awˬ pon suhˉ jehˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, Yeˍsuˆ tawˇ piˇ taˍ laˇ ve pa taw g'a haꞈ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ 22:37, 39 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ haꞈ leh chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ g'a haꞈ ve, maˇ haꞈ maˇ hpehꞈ haꞈ tcuh laˇ taˍ ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ hui awˬ pon awˬ liˇ uˉ paˍ teꞈ lonˉ hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ a shaꞈ taˉ leh haꞈ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15, 13 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baˬ awˇ, haꞈ pehnˇ ve lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 13:8 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai ve k'o, G'uiˬsha lehˬ a loˍ htaꞈ te biˇ chehˇ ve yoˬ. Naˍ baˬ ngaˇ maˬ taˇ maˬ teˇ maˬ, chi teˇ htaiˍ a ciˉ mvuhˬ jaˇ le. Canˇ paˍ htaꞈ haꞈ ve teˇ htaiˍ gaˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ 5:44 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tcuh chehˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e taw taw haꞈ g'a le k'oˆ ve, canˇ paˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e taw taw haꞈ g'a ve le k'oˆ ve htaꞈ tehˆ maˍ tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ la gaˇ k'o, nawˬ canˇ paˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e taw taw haꞈ g'a le k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ chi yawˇ ve awˬ lawn awˬ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tcuh chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu awˬ teˇ maˬ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ chi awˬ viˉ nyi le haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ lawn caˉ daꞈ ve, awˬ moˍ tsuhꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ lawn caˉ daꞈ ve, oˇ hk'e ve phileo, philia k'oˆ ve le Heˍlaˍsaˆ hkawˇ yehˇ ve, Yoˇhanˬ liꞈ 13:34, 35 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baˬ suhˍ maˬ teˇ maˬ, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a hpeuꞈ maˍ ve yoˬ. Oˇ ve chi lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4:7 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui choˬ kaˬ lo haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ k'oˆ leh le, a siˍ siˍ liꞈ k'oˆ awˬ hk'aw lo nyi leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw cawˬ ve yoˬ le. Oˉ k'oˍ pui ve le 19, 18, Yawˇshuˆ liꞈ 23, 11, Maꞈhtehˍ liꞈ 22, 37, 40 hk'a gaˬ ve, Yoˇhanˬ liꞈ 13, 34, 35, chi ve Liꞈ hpu taw awˇ taw htaꞈ teˇ kaꞈ ciˉ ciˉ ngaˬ hui henˇ yuˬ a nyi a. Leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ teˇ maˬ lehˬ, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ nawˬ maˇ g'a te hk'awꞈ piˇ. Dawˇ nyi a nyi le. Chaw yaˇ k'oˆ ve, maˇ heˆ heˆ ca te la k'o te hk'awꞈ gaˇ ve law. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ nawˬ maˇ g'a te hk'awꞈ piˇ k'oˆ ve le. Dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve, Ponˬ laˇ k'oˆ maˇ peuˬ sheˍ, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ k'oˆ a sheˍ mehˍ le. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ awˬ paˇ awˬ kuiˬ chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve awˬ liˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ ve 19, 11 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ nawˬ maˇ te k'awꞈ piˇ. Oˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi a shu htaꞈ k'oˆ le, ciˉ chaꞈ nyi. Hk'e k'o, yuˇ tawˇ yaw chehˇ ve awˬ tcuhˉ yaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve law le. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ te k'awꞈ piˇ k'oˆ ve chi. Hk'e k'o, choˬ kaˬ lo na g'a cawˇ ve ngaˬ hui hkehˉ chaw k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a cawˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui laiˉ pawˆ g'a mawˬ le. Hkehˉ chaw, hkehˉ chaw, hkehˉ chaw k'oˆ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon shehˆ ceuˬ pehˬ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve le k'o, ca chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve a pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ paˇ paˇ ca hpu chehˇ la ve teˇ moˍ cawˬ, ca hpaw chehˇ la ve chaw hpaw hkuiˇ teˇ oˇ ve kaꞈ hkehˉ chaw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ oˇ hk'e maˇ heˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve hkehˉ chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ teˇ moˍ cawˬ sheˍ. Oˇ teˇ moˍ chi a shu le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca te luˬ la ve hkehˉ chaw kaꞈ cawˬ ve. Hk'e yaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hkehˉ chaw k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ shehˆ ceuˬ k'oˆ leh yawˇ hui hk'a dehꞈ fuiˍ pehˬ leh awˬ hk'e dawˇ nyi ve yoˬ le. Choˬ kaˬ lo ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kuiˬ chehˇ ve chaw le, yaꞈ sheh k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ k'oˆ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, tawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ chehˇ ve le. A shu htaꞈ maˇ g'a te hk'awꞈ tuˬ ve le k'oˆ ve chi ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ nawˬ maˇ g'a te hk'awꞈ piˇ k'oˆ leh, a ciˉ kaꞈ maˇ g'a te hk'awꞈ ve laˇ. Chi dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve. A ciˉ kaꞈ maˇ g'a te hk'awꞈ leh, shu hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo te laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'a peuˬ peuˬ chi hk'e tiˉ yeunˇ hkanˍ k'oˆ leh, k'oˆ gaˇ ve laˇ le. Chi na nyi hkawˇ cawˬ la ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo na g'a taˍ ve, yuˇ na g'a taˍ ve awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ le le. Choˬ kaˬ lo awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw k'oˆ ve htaꞈ na g'a tuˬ loˍ la ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw k'oˆ ve chaw a shu le. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ chawˇ chawˇ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Nawˬ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yoˬ, ngaˬ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yoˬ, chi awˬ chawˇ chawˇ htaꞈ k'oˆ ve. Chi awˬ lawˉ peuˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ a shu ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ le, nawˬ a shu ve awˬ hk'eun le le, nawˬ a shu ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ le le, chi hk'e ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ chawˇ chawˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yaꞈ hk'aˇ, yehˬ k'a teˇ maˬ ceh tiˉ le, chaw teˇ hk'eun htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw k'oˆ leh yehˬ k'a teˇ maˬ ceh tiˉ chaw teˇ hk'eun htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. A shu yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ le, yawˇ hui ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw tehꞈ nyi mawˬ ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw k'oˆ ve chaw, shu chaw ceuˬ laˬ leh le, yawˇ hui awˬ paˇ lo ca chehˇ la ve chaw teˇ hpaˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui awˬ paˇ lo ca chehˇ la, yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ca te luˬ la ve chaw teˇ hpaˍ k'o, teꞈ chiˉ maˇ g'a te hk'awꞈ tehꞈ yawˇ hui maˇ maˍ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yawˇ hui geh ca hpu chehˇ la hpehꞈ-aw, yawˇ hui htaꞈ ca ga piˇ la hpehꞈ-aw. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui htaꞈ hiˉ yuˬ lu yuˬ ve, heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve, naˬ taweh ca te la ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve ca te la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hk'e ve awˬ ceuˬ k'o, yawˇ hui lehˬ k'awꞈ te hk'awꞈ ve yoˬ tehꞈ le, Liꞈ hpu awˬ piˍ ve yonˍ hk'aˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve teˇ htaiˍ htaiˍ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a yeunˇ hkanˍ ve le k'o, awˬ viˉ awˬ nyi k'aw daꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ chiˇ piˇ ngaˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo g'a yeunˇ hkanˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hteˇ liˇ cawˇ liˇ g'a cawˬ ve, yawˇ hui k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh ka tiꞈ te taˍ k'o, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ g'a hk'awꞈ piˇ ve, oˇ hk'e maˇ heˆ k'o yawˇ htaꞈ le suhˉ taˆ hpehꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi k'aw taˍ ve pa taw leh hpu chiˇ piˇ ngaˍ piˇ ve, oˇ hk'e te yanˇ htaˇ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ maˇ hk'awꞈ laˇ ve k'o, oˇ hpaˇ hpiˇ ve k'o, oˇ hpaˇ htaꞈ a yeˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeunˇ hkanˍ tuˬ maˇ loˍ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, chaw hk'awˇ ca dawˆ la k'o yeunˇ hkanˍ tuˬ maˇ loˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yonˍ hk'aˇ hk'aw lo le, teˇ geh chehˇ a ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chaw chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'awˇ dawˆ ve hk'e te dawˆ la laˇ k'o, yeunˇ hkanˍ tuˬ maˇ loˍ ceˇ le. Liꞈ hpu awˬ piˍ na hk'aˇ naˍ baꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ, hk'aˬ hk'e ve teˇ htaiˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a yeunˇ hkanˍ le k'o, naˍ baꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ chi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ chawˇ chawˇ nyiˉ te baˆ te piˇ ve k'o kaꞈ, yeunˇ hkanˍ tuˬ maˇ loˍ. Chi hk'e ve awˬ hk'aˇ shehˆ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh yawˇ hui htaꞈ ca te luˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hui ve ရာဇဝင် awˬ hk'aw lo leh tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ ceˇ le. Caˇ ve nyi ma k'oˆ chi aˬ htoꞈ ma le. Nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ yanˇ mawˇ chaweh haꞈ shaˉ taˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ ceˇ. Nyi ma zuhˆ ve awˬ hk'aˇ suh, nyi ma a loˍ hk'a peu-eˬ g'awˬ hpehˇ k'ai leh awˬ hk'e le hk'a, nyi ma zuhˆ ve awˬ hk'aˇ suh le, aˬ miˍ toꞈ ve awˬ hk'aˇ suh naˍ manˇ g'a ga pfuhˍ piˇ-a leh, oˇ hk'e te toꞈ k'ai tcuh ve chaw, chi caˇ ve nyi ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ ceˇ le. Beuꞈ naˍ chehˇ ve awˬ hk'oˆ leuˉ leh, beuꞈ naˍ laˇ tuˬ awˬ pon, aˬ miˍ tuˉ keu ve, naˍ manˇ pfuhˍ keu piˇ-a ve oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ chi, caˇ ve nyi ma chi mawˇ chaweh yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Beuꞈ naˍ taˍ ve chaw lehˬ, beuꞈ naˍ taˍ ve chaw htaꞈ mawˬ laˇ k'o, mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ maˇ g'a-o le. Hpuiˇ leh tsuhˇ hk'e yoˬ naˉ, tawˍ daꞈ maˇ g'a. Hpaw-e ve yoˬ, paˇ cawˬ paˇ. Chi ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'o, caˇ ve nyi ma aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve choˬ kaˬ lo, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ 19, 14 awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ taˍ ve hkehˉ chaw htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ ve yoˬ ceˇ. Awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw k'oˆ ve chaw a shu le k'oˆ ve k'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ ve 19, awˬ paˇ awˬ kui lo g'a mawˬ ve yoˬ. Naˍ baˆ teˇ, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw chi ngaˬ hui teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve yoˬ ceˇ le. Awˬ pa awˬ e htaꞈ g'a yawˆ yan ve yoˬ. Yawˆ taˍ uiˍ yawˆ yan ve leh kawˆ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi neˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha kawˆ ve hk'a shuˍ, awˬ pa awˬ e htaꞈ htawˇ yawˆ yan ve k'oˆ ve chi neˇ daꞈ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ dawˇ a nyi le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ oˇ htaˇ teˇ co-e chi yawˇ hawˉ hk'aˆ paˍ htaꞈ a yeˇ te ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, choˬ kaˬ lo awˬ e aꞈ kaꞈ keu a laˇ ve le. Awˬ pa htaꞈ yawˆ yan ve teˇ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ naˉ yuˬ awˬ pon. Yaꞈ hk'aˇ awˬ e aꞈ kaꞈ keu a laˇ ve, hk'e te Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ paˍ teˇ hpaˍ hpaˍ, awˬ pa leh awˬ e htaꞈ yawˇ yawˆ yan yan te-o k'oˆ leh, tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ oˇ hk'e maˇ heˆ, awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˇ yawˇ yan te. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chi awˬ neˇ daꞈ jaˇ le, awˬ pa leh, hk'e te leh awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˇ yawˇ yan te-o k'o, Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ hteˇ ve pa taw le hk'e te yuˬ tawˆ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ gaˇ chehˇ chi awˬ pa leh awˬ e le, awˬ pa g'uˇ suhˍ teh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ taˍ uiˍ yawˆ yan ve k'oˆ teˇ htaˇ, awˬ pa leh awˬ e htaꞈ G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ taˍ uiˍ tuˬ awˬ pon k'oˆ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh oˇ hk'e le g'a te ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ pa htaꞈ g'a taˍ uiˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ e htaꞈ g'a taˍ uiˍ ve le. Awˬ pa awˬ e htaꞈ taˍ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa leh awˬ e htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan piˇ chehˇ ve chaw lehˬ, awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ chehˇ ve chaw awˬ lawn teˇ ceuˬ hpehꞈ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw chi a shu le. Haˍ g'awˇ yaˇ leh hkehˉ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui ve le 19, 10 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Haˍ g'awˇ yaˇ k'oˆ ve a shu le. Maˇ cawˬ ve chaw k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma maˇ cawˬ ve le. Caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve. Yaꞈ nyi co-e ngaˬ hui caˇ tuˬ cawˬ k'o, paw sha jaˇ, Laˇ huˍ yaˇ paw sha jaˇ sheˍ le. Hk'aw hk'oˆ chehˇ k'o paw sha jaˇ, maˇ paw te ve yehˬ cawˬ ve, miˬguiˬ cawˬ ve, ti mi heh te caˇ kuiˬ cawˬ ve, caˇ tuˬ cawˬ ve, awˬ cawˬ ve, cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ paw sha ve shawˍ ve yuˇ geh le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ paw sha jaˇ ve naˉ, caˇ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve, awˬ cawˬ ve pa taw, yuˇ geh chi awˬ haˍ g'awˇ ve k'oˆ ve teˇ htaiꞈ gaˬ laˇ, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve k'oˆ chehˇ ve le. Oˇ ve haˍ g'awˇ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o hkehˉ chaw chi awˬ hk'aˬ hk'e ve chaw le. Hkehˉ chaw k'oˆ ve lehˬ a shu le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ yaw ve chaw le. Iˉsaˍreˍlaˆ hkawˇ maˇ shiˍ naˉ, Yuˇdaꞈ hkawˇ maˇ shiˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui geh ca chehˇ la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ leh awˬ hk'e, Yuˇ teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve chaw ceuˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui geh teˇ geh ca hpu chehˇ la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hkehˉ chaw tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te Liꞈ hpu laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ, nawˬ hui htawˇ hkehˉ chaw hpehꞈ jaw ve pa taw k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ le. Hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ k'aˉ piˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ chehˇ ve, awˬ pa awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ tuˬ k'oˆ ve chaw, Yuˇ awˬ to htawˇ kaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ jaw, shu ceˬ shu hpfuhˇ hpehꞈ jaw ve le. Shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hkehˉ chaw g'a te taˉ jaw ve pa taw leh, nawˬ hui mvuhˇmiˬ cawˬ la leh shu nawˬ hui awˬ paˇ lo ca chehˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, shu nawˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ca chehˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, nawˬ hui hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ tuˬ, ha k'aˉ piˇ tuˬ, choˬ kaˬ lo k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai leh mvuhˇmiˬ htaꞈ nyi ma haˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ shu mvuhˇmiˬ k'ai leh liꞈ henˇ jaw ve yoˬ, nyi ma haˍ ve yoˬ. Pa vaiˉ a dawˇ nawˇ ve yoˬ, meuˇ ceˇ tuˬ hk'aoꞈ suhˉ a mehˉ lonˉ a dawˇ nawˇ ve yoˬ le. A mehˉ lonˉ hk'aoꞈ suhˉ chi ceˇ maiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yuˇ cawˬ ve kawehˇ tiꞈ chi kaꞈ ngaˬ hui hk'e le meuˇ ceˇ tuˬ mvuhˇmiˬ hk'e le ve, piˇ chawˇ ma te ve hk'aoꞈ suhˉ hk'e le maˇ mehˍ le. A shu yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˉ leh hpehꞈ taˉ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi hk'a peu-eˬ dawˇ nawˇ chehˇ ve le. Yawˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hk'e dawˇ nawˇ ve hk'a yoˬ. Shu chaw ceuˬ chaw teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laˬ leh ca chehˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ ha k'aˉ piˇ tuˬ awˬ pon le k'oˆ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shu htawˇ maˇ k'oˆ le, hk'aˬ ve teˇ mvuhˇmiˬ gaˬ k'aꞈ yaꞈ piˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ gaˬ k'aꞈ yaꞈ piˇ, a shu yawˇ paw la keuˆ la ve awˬ ti aꞈ dawˇ nawˇ ve k'o le. Ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ peuˬ awˬ pa vaiˉ yoˬ le. Paˍ vaiˉ ma maˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ kaˍ awˬ nu yaˇ miˇ kaꞈ maˆ maˇ g'a le. Paˍ vaiˉ ma ceh heuˆ ve naˉ awˬ leh meuˇ le. Paˍ vaiˉ chi ngaˬ ve awˬ tcuhˉ peuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nyi ma hk'aw dawˇ kaˬ ve pa taw leh naˉ, teˇ nyi k'o paˍ vaiˉ k'oꞈ e tuˬ ve, hk'aˬ mvuhˇ miˬ gaˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ teˇ hk'aˇ liꞈ henˇ chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, oˇ Yangon henˇ chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, Ceˇ maiˍ henˇ chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, oˇ America mvuhˇ miˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ k'ai kaꞈ yaꞈ piˇ awˬ leh meuˇ k'o, choˬ kaˬ lo k'awꞈ k'awꞈ la ve meuˇ ceˇ to leh ngaˬ paw la keuˆ la kuiˬ mvuhˇ miˬ hpehꞈ ve pa taw leh, chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi hk'e Baˍbuˍlonˍ mvuhˇ miˬ gaˬ jaw leh shu ceˬ shu hpfuhˇ g'a te, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇ miˬ gaˬ jaw shu ceˬ shu hpfuhˇ g'a te, hk'aˬ hk'e taw taw hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ, yawˇ teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chehˇ kuiˬ native k'oˆ ve le. Oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, native a shu yawˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo paw la keuˆ la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh, yawˇ awˬ paˇ kuiˬ ca chehˇ leh hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ tuˬ, haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le ha k'aˉ piˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ taˍ ve. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ paˇ awˬ kuiˬ chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ ve tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, shu htaꞈ g'aˇ lehꞈ g'aˇ caˇ ve maˇ g'a te. 19, 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Shu htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na taˇ te le, shu ve mawˇ htaꞈ taˇ hiˉ yuˬ, nawˬ ve kanˉ te tcuh chehˇ ve chaw htaꞈ laꞈ haˉ awˬ hpfuhˇ piˇ-oˆ le. Haˉ taˇ hkanˍ piˇ k'oˆ leh oˉ k'oˍ pui ve le. K'o naˉ ve 19, 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Facebook awˬ hk'aw lo awˬ ha ehˉ mawˬ jaw ve yoˬ. Oˇ awˬ ha htawnˍ htaˇ chi awˬ tehˬ awˬ na kanˉ te paˍ maˇ chehˇ-a le. Awˬ ha htawnˍ htaˇ teˇ hkui chi oˇ kanˉ maˇ te te awˬ meh yuˬ gaˇ ve teˇ moˍ cawˬ le. Oˇ teˇ moˍ chi tawˆ la leh, suhˆ cehˬ ti ve yoˬ, suhˆ cehˬ ti ve yoˬ k'oˆ lo naˉ, suhˆ cehˬ ti htaˇ chi oˇ awˬ moˍ lonˉ hpoˆ leh hk'e oˇ awˬ ha htawnˍ ve awˬ tehˬ awˬ na kanˉ te paˍ chi oˇ teˇ ceuˬ k'awꞈ chehˇ ve chi k'o tuˬ yuˬ a leh, awˬ ha htawnˍ ve chi teˇ moˍ. Chi ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ maˍ chehˇ le k'o, awˬ ha ehˉ chi ve chi awˬ ha htawnˍ kuiˬ lo chaw hk'a biˇ le hpoˆ huˉ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui suhˆ cehˬ ti chehˇ ve awˬ ha te leh le awˬ ha htawnˍ hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ kanˉ te paˍ lehˬ teˇ vuiˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ ha htawnˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ g'a loꞈ e le. Awˬ tehˬ kanˉ te paˍ lehˬ yawˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ha htawnˍ leh awˬ meh yuˬ k'ai paˍ lehˬ oˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ aˬ htoꞈ ma awˬ ha htaꞈ maˍ laˇ chehˇ lo, g'aˇ lehꞈ g'aˇ caˇ ve k'oˆ ve awˬ hk'aˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Shu g'a keu g'a cawˇ ve a hkaw-anˬ lehˬ, shu htaꞈ taˍ uiˍ piˇ cawˇ ve htawˇ maˇ taˍ uiˍ piˇ leh, yawˇ g'a keu g'a cawˇ ve a hkaw-anˬ htaꞈ maˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ meh yuˬ ve awˬ te g'a, kanˉ te ve awˬ te g'a, oˇ hk'e te shu ve g'a keu g'a cawˇ ve a hkaw-anˬ htaꞈ ca hiˉ yuˬ ve chi kaꞈ, g'aˇ lehꞈ g'aˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo paˇ taˍ ve tehꞈ choˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ paˇ awˬ kuiˬ chehˇ ve chaw htaꞈ awˬ tehˬ haꞈ ve k'o, shu htaꞈ nyiˉ tiˍ fawˉ mehˍ piˇ ve maˇ g'a te. Yawˇ g'a keu g'a cawˇ ve a hkaw-anˬ htaꞈ hk'a biˇ biˇ g'a chehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui maˍ taˍ laˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, kanˉ te paˍ htaꞈ maˇ g'a fawˉ mehˍ piˇ. Chi kaꞈ awˬ na teˇ maˬ htaꞈ nehˉ daꞈ taˍ ve yoˬ le. 19, 13 htaꞈ kanˉ te paˍ hui htaꞈ kanˉ tcuh piˇ ve hk'e, yawˇ hui g'a keu g'a cawˇ ve awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ hk'a dehꞈ g'a piˇ ve yoˬ. Kanˉ tcuh piˇ htaˇ g'aˇ hteꞈ tcuh leh naˉ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hpfuhˇ piˇ htaˇ k'o chi maˇ heˆ piˇ ve k'o, oˇ kaꞈ maˇ cawˇ sheˍ ce le. Chi maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo te chehˇ ve, awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo chehˇ ve htaꞈ, chehˇ ve chaw htaꞈ maˇ haꞈ puiˉ sheˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Naˍ baˆ ngaˇ maˬ teˇ maˬ, hk'eun hawˬ hteˇ cawˇ ve hk'aw lo suhˉ g'a jehˬ ve, 19, 15 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ naˉ. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ la k'o, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ 13 hkawˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e hk'aˬ ve teˇ maˬ chi awˬ hteˇ ve cawˇ ve le k'oˆ ve chi, chaw maˍ paˍ awˬ to kaꞈ na paˍ awˬ to kaꞈ maˇ fuiˍ g'a naˉ. Hk'aˬ hk'e ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ le le. G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve laˇ, maˇ heˆ leh suhˉ jehˬ ve awˬ hk'aw lo hteˇ cawˇ ve hk'aw lo suhˉ jehˬ ve laˇ le. Awˬ tehˬ awˬ na hteˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ laˇ k'o, chi hk'a dehꞈ fuiˍ maˇ g'a ve a g'a mawˬ. K'o, a teˇ hkui ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ suhˉ k'awꞈ yuˬ tawˆ la chehˇ ve awˬ hk'aw lo, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ pehˍ g'a tuˬ awˬ pon le coˇ caˇ leh te laˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e choˬ kaˬ lo hk'eun hawˬ hteˇ cawˇ ve k'oˆ ve chaw aˬ ma le. Suhˉ jehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ suhˉ jehˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Hk'a ma te leh suhˉ jehˬ ve le. Hk'e a htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve chaw hawˉ maˍ laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ paˇ awˬ kuiˬ htaꞈ haꞈ ve chaw hpehꞈ gaˇ ve k'o, hk'eun hawˬ hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo suhˉ g'a jehˬ ve yoˬ le. Naˍ baˬ hkawꞈ, haˍ g'awˇ ve leh paw sha ve htaꞈ mehˆ hpfuhˇ nyi leh suhˉ maˇ g'a jehˬ. Oˇ hk'e te suhˉ jehˬ k'o, hk'eun hawˬ hteˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ chi hpaˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Awˬ paˇ awˬ kuiˬ chehˇ ve chaw htaꞈ maˇ haꞈ puiˉ sheˍ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hpu shi mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh suhˉ jehˬ ve k'o kaꞈ, awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo chehˇ ve chaw htaꞈ maˇ haꞈ puiˉ sheˍ le. Aˉ yaˇ leh kanˇ paˆ htaꞈ nyi leh suhˉ jehˬ ve k'o kaꞈ le, awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo chehˇ ve chaw htaꞈ maˇ haꞈ puiˉ sheˍ, haꞈ pehnˇ ve maˇ biˇ sheˍ tehꞈ choˬ kaˬ lo maˍ laˇ ve yoˬ. Taˇ hk'aiˉ to, Naˍ baꞈ suhˍ maˬ teˇ maˬ leh taˇ hk'aiˉ tuˬ, chi teˇ maˬ tiˉ hk'a caweh shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ a yeˇ uiˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu awˬ lawn maˇ heˆ heˆ ve htaꞈ ca hk'aiˉ toˇ chehˇ ve k'o kaꞈ, awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo chehˇ ve chaw htaꞈ maˇ haꞈ puiˉ sheˍ law ceˇ le. Hiˉ maˬ teˇ maˬ, shu luˬ k'ai suh k'ai tuˬ maˇ g'a te piˇ. 19, 10 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Shu htaꞈ maˇ g'a canˇ, 17 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw awˬ suhˍ, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ awˬ suhˍ taˇ sheˆ piˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ suhˍ sheˆ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chaw yawˇ te luˬ piˇ ve, yawˇ te suh piˇ ve k'oˆ ve chaw, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ suhˍ sheˆ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Shu luˬ k'ai shonˇ k'ai suh k'ai tuˬ ve htaꞈ taˇ te. Oˇ hk'e te ve k'o, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ maˇ haꞈ puiˉ sheˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu tawˇ awˇ maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn teˇ maˬ peuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le. Yawˇshuˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 23, 11 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ pon maꞈ bawˆ piˇ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo leh maꞈ bawˆ ve teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ bawˆ g'aˇ leh, awˬ leh meuˇ hk'a peuˬ peuˬ mvuhˇmiˬ hk'a peuˬ htaꞈ bawˆ g'aˇ la paˇ neˇ htaˇ, Yawˇshuˆ htawˇ a shaꞈ gaˬ laˇ-oˬ, a shaꞈ mawˇ laˇ-oˬ. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chaw hui teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ hpawnˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ tawˇ yaw piˇ ve, awˬ tcuhˉ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve tawˇ yaw, a ma taw chaw chi yawˇ suh a laˇ yoˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, a yeˇ uiˍ ve tawˇ awˬ yanˇ awˬ duˬ teˇ g'aˇ tawˇ shaˍ piˇ ve maˇ heˆ laˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Yawˇshuˆ kaꞈ yawˇ a shaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh awˬ hoˉ te tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ tawˇ piˇ ve, awˬ leh meuˇ yawˇ tawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo tawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ shaˍ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui mvuhˇmiˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ bawˆ g'a gaˇ k'o, shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le, shehˆ ceuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh, yawˇ choˬ kaˬ lo maˍ ve yoˬ le. Oˇ htaˇ Yawˇshuˆ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ hpawnˬ leh, maˍ hkawˇ sheˆ hkawˇ yaw ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ bawˆ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon, Moˉseˍ ve awˬliˇtawˇhkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ taˍ tuˬ maˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇshuˆ liꞈ 23:11 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve nyi ma co ha chehˇ sha tuˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo Moˉseˍ ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ k'ai tuˬ 23 hkawꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ peuˬ. Chi choˬ kaˬ lo awˬ kaˍ awˬ nu g'uiˬsha chi g'aˆ awˬ meh ehˉ hpehꞈ cawˇ ve yoˬ le. Chi hpiˇ law le. K'o awˬ hawˉ teˇ maˬ shu chaw ceuˬ ve g'uiˬsha k'oˆ ve g'aˆ awˬ meh ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ te le k'o, awˬ kaˍ awˬ nu g'uiˬsha chi awˬ g'aˆ awˬ meh ehˉ yehˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve g'uiˬsha chi awˬ g'aˆ awˬ meh lonˉ yehˇ ve yoˬ. 23 hkawꞈ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ k'ai tuˬ, awˬ kaˍ awˬ nu g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui tuˬ 23 suhˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ 23 hiˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Shu chaw ceuˬ ve g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'o, mvuhˇmiˬ luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chi ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon maˍ htaˇ htawˇ, chi ve shehˆ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ te leh maˍ cawˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui. Awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha taˇ ca, awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha oˉ k'oˍ taˇ pui, awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ taˇ kuˬ. K'o, Moˉseˍ piˇ laˇ taˍ ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ k'oˆ leh le, tawˇ chi shehˆ hkawˇ chi ngaˬ hui shaˍ tiꞈ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o aˬ ma hpehꞈ tuˬ le, mvuhˇmiˬ luˬ k'ai tuˬ yoˬ ce le. Bawˆ g'aˇ taˍ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ k'awꞈ shonˇ k'ai tuˬ k'oˆ gaˇ ve. Maˇ shonˇ laˇ k'o awˬ tehˬ shonˇ k'ai ve. Maˇ pa taw shawˉ laˇ mawˬ co-e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ miˇ ma chi ma heuˆ leh le, awˬ kaˍ awˬ nu ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ bon yehˬ hk'aw lo yuˬ keu la ve, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ AD 70 gaˬ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lonˉ htaꞈ shu aˬ miˍ bawˆ tuˉ leh, yaꞈ nyi co-e hk'a gaˬ g'a k'awꞈ bawˆ yuˬ chehˇ ve naˉ, Donald Trump awˬ co-e teˇ g'aˇ gaˬ la awˬ hk'aˬ hk'e te laˇ na maˇ sheˍ. A suhˉ teˇ pawˆ taˆ la htaˇ teˇ yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ aꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve venˇ lonˉ tehꞈ shawˍ taˍ ve chi teˇ pawˆ lehˬ, aˬ ma te a laˇ na sheˍ le. Yawˇ bon a ciˉ ciˉ g'uˇ a ve teˇ g'aˇ naˉ Donald Trump sheˍ le. Bon hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o yawˇ a g'aˇ hteꞈ mehˇ keu ve. Oˇ hk'e te mehˇ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ yawˇ bon g'uˇ pawehˇ te ve le sheˍ hpaˇ le. Yawˇ hk'aˬ hk'e te a laˇ na kaꞈ ngaˬ hui law nyi chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ maˇ te k'o, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ k'ai k'o, Moˉseˍ ve awˬliˇtawˇhkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ ve k'o, mvuhˇmiˬ luˬ k'ai puiˉ ve k'o, chi htaꞈ ngaˬ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ tehˆ nyi leh henˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi shehˆ ceuˬ htaꞈ te biˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ haꞈ chehˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ tehꞈ, Yawˇshuˆ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ le. Shaˍ tiꞈ taˍ-oˬ, shaˍ tiꞈ taˍ-oˬ k'oˆ gaˇ ve chaw kaˬ lo, oˇ hk'e te ve k'o, ngaˬ hui ve nyi ma co ha chehˇ sha tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ taˍ-oˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi aꞈ, Aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le le, shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ k'oˆ ve lehˬ, daꞈ ve awˬ liˇ chi htaꞈ haꞈ shaˉ taˍ-oꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ liˇ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ k'oˆ a ma le, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ liˇ chi ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh yuˬ k'ai sheˍ le. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chi kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve k'oˆ chehˇ ve le. Ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ bon maˍ htaˇ teˇ pawˆ pawˆ k'oˆ jaw le. G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve k'oˆ ve awˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve leh hk'a shuˍ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu maˇ heˆ awˬ le. Oˉ k'oˍ pui ve leh G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi fuiˍ daꞈ kaꞈ maˇ g'a ve, Heˍbrehˇ hkawˇ k'o le fuiˍ daꞈ kaꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'o nawˬ G'uiˬsha awˬ pon kanˉ g'a te. Chi le ngaˬ hui hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ oˉ k'oˍ paˇ cawˬ le, hk'awꞈ nawˉ paˇ cawˬ, chi hk'a shuˍ yoˬ. Nehˉ daꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'o G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te ve chi nyiˇ maˬ chi fuiˍ daꞈ maˇ g'a ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ 4:15 awˬ hk'aw lo kaꞈ le, shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui tuˬ tawˍ taˍ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ 17:27 awˬ hk'aw lo kaꞈ, shinˉ nyi htaˇ mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve teˇ hpaˍ maˇ te bon yehˬ lo k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ awˬ pon k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e chi Liꞈ hpu tawˇ chi hk'a peu-eˬ aꞈ yuˬ ceh leh dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ ve nyi ma co ha hk'a peu-eˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai gaˇ le. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ k'o, daꞈ hpawˇ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui leh teˇ hpawˇ lo caweh k'o, nawˬ ve nyi ma co ha awˬ pon g'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Leuˆ yuˬ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ k'o, co ha chehˇ sha tuˬ yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve chi ve, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˇ ve 23:11 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu taw shehˆ maˬ teˇ maˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ ve 13, 34, 35 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ sheˍ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oꞈ tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ tawˇ awˬ suhˉ teˇ hkawˇ piˇ ve yoˬ. Teˇ hkui jehˇ leh dawˇ nyi nyi. Liꞈ hpu awˬ piˍ kaꞈ piˇ yoˬ. Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ laˇ-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ chi awˬ tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ teˇ hkawˇ piˇ shaˍ k'oˆ ve law mehˍ le. Dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve. Hk'e, ponˬ laˬ htaˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ ve pa taw leh yawˇ awˬ suhˉ te piˇ laˇ ve naˉ. Hk'e maˇ heˆ k'o, ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ leh maˇ daꞈ k'o, aˬ ma te awˬ suhˉ te tuˬ tuˬ loˬ le. Ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ daꞈ ve teˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ piˇ gaˇ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oꞈ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve k'o, haꞈ daꞈ ve oˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ g'a shiˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ htaꞈ yaw ve teˇ yanˇ, yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ peuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ nyi ma nyiˉ ve yoˬ. Yawˇ dawˇ haˍ ve, dawˇ hkiˉ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh shehˆ hk'awꞈ shehˆ baˇ yawˇ geh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ peuˬ ve htawˇ, yawˇ heuˆ gaˇ ve teˇ htaiꞈ awˬ hk'aw lo maˇ g'a mawˬ sheˍ. Awˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ chi pa taw leh tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ teˇ hkawˇ piˇ tuˬ loˍ ve aꞈ, yawˇ shiˍ la ve leh yawˇ k'oˆ gaˇ ve le tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ teˇ hkawˇ piˇ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ jawˇmawˇ hui ve te liˇ te hk'aˇ awˬ hk'aˇ suh ceh yuˬ chehˇ a sheˍ lawˬ. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ le, yawˇ k'o hkanˍ suh leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'awꞈ taˆ k'oꞈ e tuˬ te a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ taꞈ pehˇ teuˇ nyi a k'o, a teˇ hkui kaꞈ maˇ hpehꞈ sheˍ, kanˉ maˇ hpehꞈ sheˍ la. Awˬ tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ teˇ hkawˇ yawˇ piˇ tuˬ loˍ sheˍ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve teˇ yanˇ, laꞈ mehˍ laꞈ sha hpawˇ lo uˉ peunˍ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ lawˬ le. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'aw lo yawˇ nyi mawˬ chehˇ ve chaw aˬ ma le, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve aˉ yaˇ leh kanˇ paˆ htaꞈ g'aˇ hteꞈ nyi mawˬ chehˇ ve yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ. Yeˍsuˆ teˇ nyi nawˬ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aꞈ kaꞈ laꞈ sha paˉ lo laꞈ mehˍ paˉ lo, miˬguiˬ hpawˇ tehˆ nyi chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hpawˇ maˇ tehˆ nyi le, miˬguiˬ hpawˇ tehˆ nyi leh k'oˆ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ teˇ hkawˇ g'a piˇ ve yoˬ. Chi ve Yoˇhanˬ liꞈ 13:34, 35 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ piˇ laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, tcuh kaˍ paˍ hui k'oˆ taˍ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh tcuhˉ kuiˬ naˉ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw leh awˬ suhˉ teˇ hkawˇ tehꞈ yawˇ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ k'oˆ ve lehˬ, tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ piˇ ve k'oˆ ve lehˬ, a shu piˇ g'a ve le. Chi kaꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ hkawˇ piˇ paˍ chi a shu le, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ paˍ chi a shu le, G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve. G'uiˬsha lehˬ Moˉseˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve aꞈ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ hpeuꞈ a leh ve teˇ yanˇ htaˇ hkawꞈ ha 13 maˬ cawˬ la ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ le. Oˇ hk'e taw taw te piˇ-oˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw leh Yeˍsuˆ awˬ suhˉ teˇ hkawˇ loˍ sheˍ le, hkawꞈ ha 13 maˬ kaꞈ maˇ lawꞈ sheˍ leh laˇ. Naˍ baˬ teˇ, Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh tehˆ maˍ chehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ maˇ awˬ ve yawˇ htaꞈ G'uiˬsha tehꞈ maˇ yonˍ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htawˇ yawˇ htaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ maˇ shiˍ. Nawˬ meh awˬ tehˬ awˬ na ve Meˍsiˉyaˇ yoˬ laˇ? Nawˬ meh Hkriꞈ yoˬ laˇ? Nawˬ meh oˇ ve hpaˇ yoˬ laˇ? Na chehˇ sheˍ. Htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ hpehꞈ chehˇ sheˍ. Yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ tehꞈ ve htaꞈ yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ shiˍ sheˍ. Hk'e pa taw leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ awˬ to yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ lehˬ, ponˬ laˬ ve tcuh kaˍ paˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ le, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ Muslim awˬ lawn kaꞈ a ciˉ ciˉ g'awˬ jawˬ heˆ le. Muslim chaw ceuˬ k'oˆ ve yawˇ Islam hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve tcuh kaˍ paˍ naˉ le, တမန်တော် Muhammad peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ co-e htaˇ k'o, Moˉseˍ, Musa Nabi k'oˆ ve le, Musa chi ve teˇ g'aˇ chi uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ shehˍ hpaˇ tehꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve. Hk'e k'o, oˇ ve hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ kaꞈ Yeˍsuˆ chi uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ maˍ gaˇ ve pa taw leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˇ a teˇ hkui kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha ve laꞈ sha paˉ lo chehˇ leh uˉ peunˍ chehˇ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ dawˇ a nyi le, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ lawn dawˇ a nyi. Laꞈ sha paˉ chehˇ ve k'oˆ leh, laꞈ sheh a taˇ ca nyi mawˬ naˉ, laꞈ g'awˇ a taˇ ca nyi mawˬ naˉ, oˇ ve chi awˬ ma k'oˆ chehˇ le. Awˬ pa G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ yawˇ geh cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ le Yeˍsuˆ. Awˬ pa G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ yawˇ geh cawˬ taˍ ve pa taw leh, miˬguiˬ mvuhˇ naw hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ uˉ peunˍ tuˬ, suhˉ jehˬ tuˬ, yawˇ geh a hkaw-anˬ g'a taˍ peuˬ k'oˆ gaˇ ve. Hk'e laꞈ sha paˉ chehˇ ve k'oˆ leh, yawˇ Yeˍsuˆ chi G'uiˬsha laꞈ sha paˉ ca mui ve tehꞈ nu dawˇ paˇ le. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha oˇ hk'e maˇ yonˍ mehˍ le. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha chi Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw leh, Awˬ pa G'uiˬsha ve laꞈ sha paˉ lo mui ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ chehˇ leh suhˉ jehˬ chehˇ ve tehꞈ chi ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ gaˇ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, yawˇ lehˬ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hpeuꞈ maˍ chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ suhˉ piˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, jawˇmawˇ tcuh laˇ k'o, ngaˬ hui k'awꞈ shaˍ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ le. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui ve jawˇmawˇ hpehꞈ tehꞈ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ k'o, ngaˬ hui ve Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve yoˬ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ ve k'o, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a na yuˬ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, shu htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ hk'aw lo le, shu htaꞈ awˬ ceˬ te piˇ tuˬ leh shu htaꞈ haꞈ piˇ tuˬ Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve lehˬ, Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve tehꞈ le hpehꞈ tehꞈ ve tehꞈ yawˇ hpeuꞈ maˍ ve yoˬ. Awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, tawˇ hkawˇ suhˉ piˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oꞈ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ chawˇ chawˇ haꞈ daꞈ k'o, hkui sheh g'a tsuhˇ piˇ ve yoˬ. 13 hk'aw lo hkui sheh tsuhˇ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ hkui sheh g'aꞈ tsuhˇ k'oˆ chehˇ maˇ heˆ le. Nyi ma nehˬ leh taˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ aˬ htoꞈ ma loˍ le, oˇ ve htaꞈ ga piˇ ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ aˬ ma loˍ le, loˍ ve oˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ nyi ma nehˬ leh taˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te piˇ ve. Chi hkui sheh tsuhˇ ve aꞈ k'oˆ ve le, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ hkui sheh ca shoˆ tsuhˇ leh shaˉ pehꞈ htuꞈ shiˍ leh awˬ hk'e, oˇ hk'e te ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma loˍ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo aˬ ma loˍ le, ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw lo aˬ ma loˍ le, yawˇ loˍ kuiˬ aˬ ma cawˬ chehˇ le. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve awˬ hk'aw lo, dawˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo, oˇ ve kanˉ oˇ ve te sha la tuˬ awˬ pon, yawˇ kanˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yawˇ chehˇ sha la tuˬ awˬ pon, yawˇ chehˇ sha cawˬ sha la tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ bon g'a maˇ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ ceˬ ca te piˇ ve. Nyi ma nehˬ leh taˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ te k'o kaꞈ te maˇ g'a ve, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o kaꞈ shu awˬ pon k'oˆ te maˇ g'a ve le. Haꞈ pehnˇ ve chi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shu htaꞈ awˬ ceˬ te piˇ tuˬ awˬ pon, hkui sheh tsuhˇ piˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ maˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ shu mawˬ la tuˬ yoˬ. Hk'e te htaˇ leh le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ga daꞈ puiˉ jaˇ law k'o, shu k'o henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, Hkriꞈ ve awˬ moˍ htaꞈ kawˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ lawn lonˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ lehˬ, yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ ve htaꞈ le, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ teˇ hkawˇ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ chi teˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh haꞈ pehnˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ le Yeˍsuˆ kawˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ haꞈ pehnˇ ve mvuhˇmiˬ chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kawꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, awˬ liˇ lonˉ teh shehˍ hpaˇ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn tiˉ k'oˆ k'ai pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ yuˬ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ le. Aˬ ma pa taw maˇ g'aꞈ yuˬ le. Yawˇ dawˇ ve chaw teˇ naꞈ htaˇ Yeˍsuˆ jawˇmawˇ te laˇ yawˇ kaꞈ le, a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ te, maꞈ poˍ lonˉ teˇ hpaˍ te leh awˬ hk'e hpehꞈ sha tuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ nyi ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ aˬ ma tiˉ k'oˆ chehˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn tiˉ k'oˆ chehˇ, haꞈ pehnˇ ve mvuhˇmiˬ tiˉ k'oˆ chehˇ pa taw leh hpehꞈ bawˬ a laˇ ve le. Chi hpaˇ chi aˬ ma k'oˆ chehˇ naˉ shiˍ g'uˇ ve hkawˇ k'oˆ paˍ hk'aw deˇ paˍ kaꞈ cawˬ ve le. Yawˇ hui dawˇ law ve chehˇ ve chaw, Yuˇdaꞈ chaw a ca uˉ peunˍ la ve Roˉmaꞈ chaw teˇ hpaˍ g'awˬ bawˆ g'aˇ leh hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi mvuhˇmiˬ lonˉ hpehꞈ laˇ leh miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ uˉ peunˍ tuˬ ve, oˇ htaˇ kaꞈ yawˇ hui kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ ve, yawˇ hui kaꞈ aˉ yaˇ cawˬ tuˬ ve, kanˇ paˆ cawˬ tuˬ ve leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ dawˇ la. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ chi oˇ hk'e ve maˇ te chi kaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ceh k'oˆ chehˇ ve le. Haꞈ pehnˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ceh tiˉ k'oˆ chehˇ. Hk'e te awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ baˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ a shu ceh tiˉ cawˬ a le. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˬ a ve, Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ le. Maˍgaˍdaˍlaˆ venˇ hk'aw chehˇ ve Maˍriˆ ceh tiˉ cawˬ a ve. Awˬ kaˍ awˬ nu yawˇ awˬ taꞈ pehˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ le mehˍ le. Shaw hpaw peuˬ Yeˍsuˆ a yuˬ leh oˇ laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ pehˍ laˇ ve teˇ yanˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ maˇ mawˬ. Yaˇ miˇ ma hk'e taw kaꞈ haꞈ haˉ ve nyi ma maˇ cawˬ lawˬ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ k'o Yeˍsuˆ paˇ chehˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hk'e yawˇ haꞈ pehnˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hkuiˉ peuˬ tanˬ k'awꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ chi hk'aˬ maˇ g'aˇ le. Awˬ lawn k'o chaw yaˇ chi haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ, maˇ haꞈ daꞈ puiˉ. Hk'e leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi awˬ suhˉ teˇ hkawˇ maˇ cawˬ k'o, haꞈ pehnˇ ve mvuhˇmiˬ k'awꞈ maˇ ve Yeˍsuˆ shiˍ ve. Nuˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Nuˇ haꞈ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ haꞈ pehnˇ ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve k'awꞈ g'a ve. Haꞈ pehnˇ ve mvuhˇmiˬ k'awꞈ ve pa taw leh, haꞈ pehnˇ mvuhˇmiˬ k'oˆ a maˍ le, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ haꞈ pehnˇ ve mvuhˇmiˬ. Yeˍsuˆ uˉ peunˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Yeˍsuˆ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo teˇ nyi maˇ chehˇ k'o teˇ nyi oˇ hpaˇ awˬ bon maˇ g'a le. Yeˍsuˆ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo Yeˍsuˆ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve tehꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ peuˬ leh Yeˍsuˆ tcuh ve awˬ hk'aˇ suh maˇ te k'o kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tehꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tehꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, haꞈ pehnˇ ve mvuhˇmiˬ, Yeˍsuˆ uˉ peunˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ kawˍ taˍ ve haꞈ pehnˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh haꞈ shaˉ taˍ leh te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ mvuhˇmiˬ chi htaꞈ uˉ peunˍ ve yoˬ. Laꞈ ka taˇ leh haꞈ pehnˇ ve mvuhˇmiˬ chi htaꞈ Yeˍsuˆ kawˍ taˉ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, yawˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo chehˇ leh, yawˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo chehˇ leh, yawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a keunˍ g'a cawˇ ve a hkaw-anˬ hk'a biˇ biˇ maˇ g'a tehꞈ le. Saˍ daꞈ pyaˆ ve naˉ mvuhˇmiˬ awˬ liˇ a caˉ daꞈ leh ngaˬ hui k'o, bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ k'oˆ ve le. A nuˬ kaꞈ te cawˇ, chi hk'e te cawˇ mvuhˇ hk'e. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ awˬ hkuiˉ peuˬ tanˬ kawˍ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ na g'a ve pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve yoˬ le. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve k'oˆ ve awˬ teˇ hk'aˇ, yaꞈ hk'aˇ haꞈ pehnˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ tuˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ tuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ ve awˬ lawn chaw kaˬ lo Yeˍsuˆ lehˬ haꞈ daꞈ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ teh tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ le. Yawˇ G'uiˬsha hpawˇ lo chehˇ taˍ leh ngaˬ g'a keunˍ g'a cawˇ ve a hkaw-anˬ k'oˆ leh kaꞈ aˉ k'oˆ mawˬ le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ tiˉ doˇ a yeˇ doˇ a yeˇ naˉ ngaˬ hui g'a keunˍ g'a cawˇ ve a hkaw-anˬ pehꞈ k'oˆ leh k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hpawˇ chehˇ nyi a k'o, yawˇ k'awꞈ lawˬ hk'awꞈ a laˇ k'o ngaˬ hui ca piˇ maˇ taˍ le. A ma pa taw le, yawˇ teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ cawˬ kaꞈ ngaˬ hui ve venˇbaˆ ca hk'aˬ pfuhˇ la ve law maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha chaw ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon yawˇ ca hk'aˬ pfuhˇ la ve laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh ve hk'e ngaˬ hui a vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi chi, yawˇ hpawˇ ngaˬ hui a G'uiˬsha a hk'oˆ yeˇ k'oˆ leh lawˬ a laˇ k'oˆ leh maˇ hpehꞈ-oˬ le. Ngaˬ hui hk'aˬ ma ma k'awꞈ piˇ g'a tuˬ heˆ le G'uiˬsha htaꞈ le. G'uiˬsha yawˇ hpawˇ kaꞈ a hk'oˆ yeˇ lawˬ a laˇ k'o naˉ lawˬ puiˉ law k'o, a teˇ hkawˇ yawˇ agape le haꞈ pehnˇ ve chaw yawˇ teꞈ chiˉ maˇ dawˇ law awˬ hk'aw lo piˇ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ paˇ lo k'awꞈ dawˇ law leh ngaˬ hui hk'a shuˍ dawˇ law leh hk'e, maw maw htoˇ nawˬ chi k'awꞈ pehꞈ a mehˍ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ piˇ tuˬ leh naˍ, yawˇ ve a hk'oˆ yeˇ, G'uiˬsha ve a hk'oˆ yeˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te te biˇ piˇ tuˬ leh naˍ, dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu teꞈ chiˉ te maˇ g'a piˇ, haꞈ pehnˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 13, 34, 35 awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e dawˇ nyi g'a ve yoˬ. Hk'e k'o, awˇ maˬ teˇ maˬ le, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 37 te leh 40 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ caˉ leh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Hpaˍriˍsehˇ oˇ ve hpaˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, chaw kaˬ lo yawˇ lehˬ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve ceh liꞈ hpu awˬ hk'aw lo mawˬ ve naˉ. Kaˬ lo ngaˬ hui awˬ chaw awˬ kaˍ yuˬ tawˆ leh k'oˆ chehˇ pa taw leh, yawˇ leh yawˇ k'oˆ ve chi a shuˍ le k'o, Yeˍsuˆ lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Hpaˍriˍsehˇ oˇ ve hpaˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ leh nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Piˇ taˍ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ htawˇ awˉ lawˉ teˇ hkawˇ htaꞈ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ piˇ taˍ ve chi nyiˇ hkawˇ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ daꞈ taˍ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ hteꞈ hpehꞈ ve naˉ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ yaꞈ piˇ, tcuh kaˍ paˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ, hk'a peu-eˬ hk'oˆ awˬ tcuhˉ peuˬ lonˉ hpehꞈ ve lehˬ, tawˇ hkawˇ chi ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 22, 37 awˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ liˇ lonˉ nyiˇ ceuˬ ngaˬ hui bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ shiˍ le, Yeˍsuˆ meuꞈ keu awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve awˬ liˇ lonˉ nyiˇ ceuˬ chi ma ma maˇ k'oˆ le. Awˬ chi ve piˇ laˇ ve chaw Liꞈ hpu taw awˬ hk'aw lo chi ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo na g'a taˉ ve awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw leh, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ co-e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, na g'a ve awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw k'oˆ ve chi peun daꞈ kuiˬ cawˬ la ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ leh k'oˆ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. A yeˇ uiˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ ciˉ henˇ yuˬ a nyi le. A shu yawˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aw nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aˇ haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve le. G'aˇ haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ chi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon yuˬ tuˬ a ciˉ haꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ yehˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi chi awˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ k'oˆ chehˇ ve k'o le, haꞈ daꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ g'a ve htawˇ, nawˬ haꞈ daꞈ-oꞈ k'oˆ maˇ. Yaꞈ hk'aˇ Heˍbrehˇ hkawˇ, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ chi k'oˆ g'a law k'o le, nawˬ haꞈ daꞈ-oꞈ ce le. Hk'aˬ hk'e te haꞈ ve le teˇ g'aˇ tiˉ le. Yawˇ awˬ hk'aw ve nyi ma leh co ha awˬ chawˇ chawˇ haꞈ daꞈ ve laˇ le. Oˇ hk'e k'awꞈ caˉ k'oˆ tuˬ cawˬ ve naˉ le. Nawˬ haꞈ daꞈ-oꞈ k'oˆ ve law, nawˬ hui haꞈ daꞈ-oꞈ k'oˆ maˇ law, maˇ k'oˆ a law le yawˇ Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o. Nawˬ haꞈ daꞈ-oꞈ ce. Nawˬ haꞈ daꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ yawˇ te k'oˆ ngaˬ hui Laˇ huˍ tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ yuˬ maˇ g'a le. Hk'e te leh a ciˉ g'a jiˆ piˇ ve le. Tcuhˉ kuiˬ yuˬ hawꞈ g'a tuˬ awˬ pon k'o, nawˬ hui haꞈ daꞈ-oꞈ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ chawˇ chawˇ haꞈ daꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui g'a haꞈ daꞈ. A ma pa taw leh na nyi paˍ chi a shu le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Hpaˍriˍsehˇ. Hpaˍriˍsehˇ teˇ k'oˆ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ, Liꞈ hpu cuˇ yiˍ shiˍ paˍ deˇ deˇ mehˍ le. Naˍ taweh chaw maˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ moˍ lonˉ hpoˆ jehˬ daꞈ leh Yeˍsuˆ a ca caˇ la, Yeˍsuˆ uˉ nawˬ nehˆ le. Cuˇ yiˍ, yaꞈ nyi co-e k'o debate k'oˆ ve naˉ le. Choˬ paˇ awˬ te moˍ chehˇ, awˬ paˇ te moˍ chehˇ leh g'aˇ hteꞈ cuˇ yiˍ eˍ daꞈ ve le. Ngaˬ hui thesis bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ, dissertation bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ shiˍ le. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi liꞈ bvuhꞈ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ paˍ saˍ ma lonˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ meuˇ a leh teˇ hkawˇ peuˬ teˇ hkawˇ hpoˆ na laˇ naˉ, oˇ ve hk'a peu-eˬ defend g'a te le. Oˇ hk'e te k'oˆ peuˬ k'oˆ g'a peuˬ htaˇ leh, leh bawehˆ leh maꞈ g'a ve le. Hk'a shuˍ shuˍ teˇ maˇ yuˇ chaꞈ nyi laˇ ve cawˬ le. Hk'e choˬ kaˬ lo kaꞈ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ chi Yeˍsuˆ a teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ chaꞈ nyi chehˇ mehˍ le. Teˇ htaiꞈ peuˬ teˇ htaiꞈ yuˇ caˇ nyi chehˇ ve, hk'a dehꞈ jehˬ daꞈ ve yuˇ awˬ moˍ awˬ moˍ shawˍ leh le. Hpaˍriˍsehˇ awˬ moˍ, Saˍduˆkehˇ awˬ moˍ yuˇ hpawnˬ daꞈ leh awˬ hk'e, chi hpaˇ lehˬ ngaˬ hui chi hk'e te, ngaˬ hui jehˬ daꞈ leh chi teˇ hkawˇ na piˇ a teˇ k'o lehˬ chi hpaˇ lehˬ maˇ yaw hk'awꞈ g'a taˍ hehˉ. Oˇ hk'e k'o lehˬ yawˇ maˇ yaw hk'awꞈ g'a k'o, shu mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ k'ai tuˬ, yawˇ g'a yaꞈ taw tuˬ yoˬ. Yawˇ g'a yaꞈ taw piˇ luˬ tuˬ awˬ pon yuˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi teˇ geh jehˬ daꞈ leh awˬ hk'e, hpoˆ jehˬ daꞈ leh awˬ hk'e na nyi a ve le. Hk'a shuˍ shuˍ te na nyi a maˇ heˆ. Hk'e choˬ nyi choˬ kaꞈ chi hpaˇ tawˆ la mehˍ le. Chi hpaˇ a ma le k'o sheˆ neˍ yoˬ yaꞈ nyi awˬ co-e k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ဥပဒေ shiˍ paˍ. Sheˆ neˍ leh Daˍmaˆseˍ k'oˆ ve chi kawˆ lawˬ lawˬ ve le. လိတ်ကို ကြမ်းဖြစ်အောင် ပြောတယ် k'o, Daˍmaˆseˍ, sheˆ neˍ chi nyiˇ ceuˬ chi tawˇ yaw puiˉ jaˇ, tawˇ yaw cheuˬ jaˇ. Tawˍ kuˉ a kaꞈ le, sheˍ k'oˆ g'a ve ceˇ k'o le, လိတ်ကို ကြမ်းဖြစ်အောင် ပြောနိုင်တယ် k'o, sheˆ neˍ leh Daˍmaˆseˍ. Chi hpaˇ kaꞈ chi hk'e ve sheˆ neˍ, sheˆ neˍ chi hpaˇ chi kaꞈ tawˇ yaw cheuˬ jaˇ ve le. Awˬ liˇ ဥပဒေ hpawˇ cheuˬ jaˇ ve teˇ g'aˇ, yuˇ jehˬ daꞈ hk'a dehꞈ jehˬ daꞈ peuˬ leh awˬ hk'e Yeˍsuˆ a ca na nyi la ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ choˬ kaˬ lo k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve hk'e k'o, ca na la ve tawˇ hkawˇ a caˉ daꞈ leh choˬ kaˬ lo, nawˬ haꞈ daꞈ-oꞈ, nawˬ hui haꞈ daꞈ-oꞈ, nawˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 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 haꞈ daꞈ-oꞈ tehꞈ Yeˍsuˆ le k'awꞈ k'oˆ piˇ ve. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui a ciˉ fuiˍ daꞈ g'a tuˬ haꞈ ve cawˬ ve a ma pa taw le k'o, haꞈ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi co-e yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ te htaˇ k'oˆ chehˇ ve le, haꞈ caˆ taˇ tawˆ cheˆ laˇ k'oˆ ve teˇ cawˬ ve le. Haꞈ caˆ, သံယောဇဉ်, affection, အတွယ်အတာ naˉ, သံယောဇဉ် haꞈ caˆ ehˉ cawˬ ve yawˇ kaꞈ le haꞈ ve awˬ hk'aw lo haꞈ caˆ cawˬ ve, dawˇ cawˇ ve kaꞈ cawˬ ve, nyi ma cawˇ ve teˇ hpaˍ choˬ kaˬ lo loꞈ-e taˍ ve le. Hk'e haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ le, ka tiꞈ yeˬ ve kaꞈ paˇ sheˍ. Haꞈ ve k'oˆ k'o chiˇ aꞈ piˇ ve kaꞈ paˇ sheˍ le. Heˍlaˍsaˆ hkawˇ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ caˆ kaꞈ paˇ leh le, dawˇ cawˇ ve nyi ma cawˇ ve kaꞈ ceuꞈ ve naˉ, dawˇ cawˇ ve nyi ma cawˇ ve ceuꞈ ve kaꞈ paˇ leh, chiˇ aꞈ piˇ ve ka tiꞈ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ paˇ taˍ ve pa taw leh ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn maˍ ve teˇ yanˇ fuiˍ pehˍ leh chi hk'e te maˍ piˇ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ a yeˇ uiˍ jaˇ le, curious, naˍ taweh maˇ yehˇ hpehꞈ le jawˇmawˇ k'o, ponˬ laˬ htaˇ AD 100 hk'awꞈ awˬ paˇ keu naˉ chi Yeˍsuˆ, Yeˍsuˆ mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'awꞈ taˆ k'oꞈ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ awˉ lawˉ peuˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui hk'e le Liꞈ hpu htaˇ hpu chi hk'e te yuˬ a leh bon maˍ g'a tuˬ yawˇ awˬ g'aˇ shaˉ maˇ cawˬ, a ma te cuˇ yiˍ maˇ cawˬ paˍ maˇ ve le. Hk'e teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ mawˬ daꞈ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ a ma k'oˆ daꞈ le k'o, Hpaˇ-oˬ, Yeˍsuˆ lehˬ Jawˇmawˇ yoˬ k'ai ve le. Oˇ hk'e ceh k'oˆ puiˉ mehˍ, yawˇ bon hkawˇ chi teꞈ chiˉ maˇ sheˍ. Yaꞈ nyi co k'o ha lehˬ bon hkawˇ te ve naˉ yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ te. Yeˍsuˆ lehˬ Jawˇmawˇ yoˬ mehˍ hpaˇ-oˬ. A ma pa taw le, chi suh suh k'oˆ maˇ hpehꞈ, shu mawˬ laˇ yuˬ tiˍ leh oˇ htawnˍ hk'aw keu la ve le. Yeˍsuˆ lehˬ Jawˇmawˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Kehˉsaˍ maˇ heˆ k'o Jawˇmawˇ k'oˆ tuˬ a hk'aw maˇ cawˬ. K'o, yawˇ hui chi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ, Yeˍsuˆ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'o, oˇ ve ceh tiˉ yoˬ yawˇ ve bon hkawˇ chi. Oˇ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ zeˇ a ve le. Yeˍsuˆ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chaw chi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve. Oˇ htaˇ teˇ co ve bon hkawˇ le. K'o, choˬ kaˬ lo Jawˇmawˇ-oˬ k'oˆ a laˇ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve chi ve a k'o, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ a k'o maˇ na. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha k'oˆ leh ngaˬ G'uiˬsha k'oˆ leh taˍ uiˍ laˇ ve htawˇ nu, aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hkawˇ maˇ na ve Yeˍsuˆ k'awꞈ na nyi chehˇ sheˍ le. Jawˇmawˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi G'uiˬsha k'o chehˇ ve k'o gaˇ tcuhˉ kuiˬ le. K'o, ngaˬ hui a yeˇ uiˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ chi a, Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Shu maˇ heˆ le, shu maˇ heˆ. Choˬ kaˬ lo Kehˉsaˍ jawˇmawˇ a k'oˆ chehˇ maˇ heˆ. Choˬ kaˬ lo Piˉlaꞈ jawˇmawˇ a k'oˆ chehˇ maˇ heˆ. Choˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ htaꞈ jawˇmawˇ k'oˆ ve chi a, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ teˇ hpaˍ awˬ shiˍ ve k'o, chaw yaˇ maˇ shiˍ g'a. Oˇ nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpu laˬ awˬ lawn k'oˆ leh, neˇ yaw chi laꞈ haˉ shiˍ ve k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi oˇ hk'aˇ taw maˇ dawˇ gaˬ sheˍ, neˇ chi dawˇ gaˬ jaˇ le. Yeˍsuˆ a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ teˇ oˉ k'oˍ pui ve le. A ma te oˉ k'oˍ pui le, kawˆ ve yawˇ Yeˍsuˆ a kawˆ ve, Yeˍsuˆ G'uiˬsha k'oˆ ve neˇ chi awˬ shiˍ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ sheˍ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ haˆ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ, neˇ chi awˬ shiˍ ve law le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ neˇ aꞈ kehˉ kaꞈ dawˇ shiˍ ve hk'awꞈ nawˉ leh lawˬ le. Hk'e awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ, bon maˍ ve liꞈ hkawꞈ ngaˇ awˬ hk'aw lo nyi ma co ha dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ 22 37 kaꞈ, bon maˍ ve liꞈ chi ve htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh awˬ hk'e le, nyi ma co ha dawˇ hk'aˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ nu g'aw jaw laˇ, Maˍkuˆ liꞈ 12 30 awˬ hk'aw lo g'a nyi le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a le, nyi ma co ha dawˇ hk'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'oˆ ve pa laˇ ve le. Liꞈ hpu meh hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Oˇ kaꞈ k'o, Maˍkuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'o awˇ maˬ g'a mawˬ ve, choˬ paˉ Maꞈhtehˍ liꞈ k'o shehˆ maˬ ceh tiˉ g'a mawˬ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le heˆ. Choˬ kaˬ lo Sheˍmaˆ k'oˆ ve teˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Sheˍmaˆ k'oˆ ve chi aˬ ma le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ yoˬ. Mvuhˇ shawˉ teˇ pawˆ, mvuhˇ hpeuꞈ teˇ pawˆ yuˇ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve htaꞈ g'a k'oˆ ve yuˇ le. Maꞈhtehˍ liꞈ 22 37. Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ chi shehˆ ceuˬ htaꞈ dawˇ cawˇ ve k'o, Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ chi awˇ ceuˬ htaꞈ dawˇ cawˇ ve k'o le. Chaw teˇ g'aˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ shehˆ ceuˬ cawˬ htaˇ leh biˇ ve k'oˆ ve chaw Heˍbrehˇ chaw, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ awˇ ceuˬ nyi htaˇ biˇ ve k'oˆ ve chaw Heˍlaˍsaˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Heˍlaˍsaˆ chaw awˇ ceuˬ htaꞈ dawˇ cawˇ leh, Heˍbrehˇ chaw chi shehˆ ceuˬ htaꞈ dawˇ cawˇ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ tiˉ k'o maˇ peunˍ daꞈ jaˇ-oˬ. Uˉ nawꞈ nehˆ, awˬ lawn shehˆ ceuˬ k'oˆ ve chi aˬ ma k'oˆ gaˇ le, uˉ nawꞈ nehˆ naˍ baꞈ teˇ teˇ ma, nawˬ dawˇ nyi puiˉ ve hk'a peu-eˬ, dawˇ nyi puiˉ ve hk'a peu-eˬ uˉ nawꞈ nehˆ k'oˆ gaˇ. Nawˬ hkanˍ caˇ puiˉ ve hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi Laˇ huˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hkanˍ caˇ jaˇ hkanˍ caˇ jaˇ k'oˆ leh yehˇ laˬ-oˬ naˉ, maˇ hkawˇ hkanˍ zaˇ ve, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ feeling le. Hkanˍ caˇ ve jawˬ ve a k'oˆ gaˇ naˉ, nyi ma awˬ hk'aw lo jawˬ ve a k'oˆ gaˇ. Hkanˍ caˇ ve, nawˬ hkanˍ caˇ puiˉ ve hk'a peu-eˬ, uˉ nawꞈ nehˆ k'o nawˬ dawˇ nyi puiˉ ve hk'a peu-eˬ, nyi ma shiˍ k'o nawˬ hkanˍ caˇ puiˉ ve hk'a peu-eˬ, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, awˬ to te puiˉ ve hk'a peu-eˬ, nawˬ hkui sheh awˬ to laꞈ sheh chi hk'a peu-eˬ hk'a te puiˉ ve hk'a peu-eˬ, chi hk'a peu-eˬ chi a shu htaꞈ g'a haꞈ le k'o, G'uiˬsha g'a haꞈ ve ceˇ le. Yawˇ oˇ hk'e te shehˆ tawˍ pehˍ leh na g'a ve yoˬ. Nawˬ ve uˉ nawꞈ nehˆ, nawˬ ve nyi ma shiˍ, nawˬ ve awˬ to. Uˉ nawꞈ nehˆ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ dawˇ nyi g'a ve hk'a peu-eˬ, nawˬ dawˇ nyi puiˉ ve hk'a peu-eˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo hkanˍ caˇ puiˉ ve hk'a peu-eˬ, awˬ to te puiˉ ve hk'a peu-eˬ, chi hk'a peu-eˬ shehˆ ceuˬ ceuˬ chi awˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e awˬ lawˉ laˬ ve pa taw, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ lonˉ naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ lonˉ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ lehˬ naˍ baꞈ teˇ teˇ hkawˇ yoˬ. G'uiˬsha haꞈ peuˬ k'o, nawˬ te gaˇ hk'e te ce. G'uiˬsha haꞈ peuˬ k'o mehˍ le. G'uiˬsha maˇ haꞈ haꞈ nawˬ te gaˇ hk'e te maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha haꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ te hk'a te gaˇ ve hk'a peu-eˬ te ce. Oˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ haꞈ sheˍ sheˍ hk'a te ve hk'a peu-eˬ chi luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la puiˉ a le. Hk'e k'o, choˬ kaˬ lo yaꞈ sheh k'oˆ hk'a shuˍ, Hpaˍriˍsehˇ leh Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yuˇ jehˬ daꞈ leh le, Yeˍsuˆ chi awˬ hk'aˬ hk'e ve chaw leh naˍ, yawˇ htaꞈ ngaˬ hui caˇ nyi lawˇ nyi gaˇ ve, ngaˬ hui hk'a dehꞈ jehˬ daꞈ peuˬ ve na nyi hkawˇ yawˇ yawˇ hk'awꞈ g'a laˇ maˇ yawˇ hk'awꞈ g'a laˇ k'oˆ yuˇ chi dawˇ nyi chehˇ ve le. Hk'e choˬ kaˬ lo ca na la ve chi yawˇ teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htaiˍ na ve le. Awˬ lawn teˇ hkawˇ yuˇ jehˬ daꞈ leh na ve chi, nawˬ a shu ve kanˇ paˆ yehˇ leh shoˍ maˍ chehˇ ve le. yawˇ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ yehˇ leh maˍ ve. Chi yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. G'uiˬsha, Awˬ pa G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ yawˇ geh cawˬ pa taw, yawˇ Awˬ pa G'uiˬsha ve kanˇ paˆ yehˇ leh maˍ. Teˇ chiˉ k'oˆ hk'awꞈ a g'aꞈ le. Hk'e nyiˇ htaiˍ teˇ htaiˍ k'awꞈ la ve, awˬ hkawnˍ keu ve awˬ lawn, ngaˬ hui meh kehˉ shaꞈ piˇ cawˇ laˇ, hk'aˬ hk'e te cawˇ le, aˬ mvuhˇ keu cawˇ laˇ maˇ keu cawˇ laˇ, awˬ hkawnˍ keu cawˇ laˇ maˇ keu cawˇ laˇ. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ le, G'uiˬsha caˉ daꞈ G'uiˬsha piˇ, kehˉ shaꞈ caˉ daꞈ kehˉ shaꞈ piˇ le. Teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha caˉ daꞈ, teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha piˇ le. Kehˉ shaꞈ awˬ hkawnˍ shaw laˇ awˬ hkawnˍ le, kehˉ shaꞈ piˇ. Hk'e te teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ awˬ teˇ chi pun teˇ pun awˬ lawn maˇ la maˇ maˍ k'o maˇ heˆ mehˍ le. G'uiˬsha ve mawˇ a htoꞈ ma le, teˇ chi pun teˇ pun yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, Maꞈhtehˍ liꞈ 23 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ te ve hk'a shuˍ, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ taˇ teh taˉ k'oˆ ve le. Oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ teh taˉ k'oˆ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi a ma le, hteˇ ve cawˇ ve leh haꞈ pehnˇ ve htaꞈ kaꞈ taˇ te taˉ, teˇ naꞈ htaˇ te laˬ chehˇ ve teˇ chi pun teˇ pun htaꞈ kaꞈ taˇ baˬ k'oˆ gaˇ ve le. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ te leh, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ te biˇ tuˬ awˬ pon, Maꞈhtehˍ liꞈ 23 23 awˬ hk'aw lo maˍ taˍ ve yoˬ le. K'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn kaꞈ yawˇ na ve yoˬ. Teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu ve awˬ miˇ ma hpehꞈ tuˬ le le. Awˬ viˉ awˬ nyi suhˍ g'aˇ awˬ lawn ngaˬ hui hk'a peu-eˬ na g'a ve. Awˬ viˉ paˍ suh ve, oˇ ve awˬ nyi paˍ chi, awˬ viˉ paˍ miˇ ma k'awꞈ hui, oˇ hk'e te k'awꞈ hui leh hk'a peu-eˬ suh ve awˬ leh meuˇ a shu ve miˇ ma hpehꞈ tuˬ le. Yeˍsuˆ k'awꞈ maˍ piˇ ve awˬ lawn k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ nyi gaˬ ve htaˇ, chi hk'e le fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve maˇ cawˬ k'oˆ leh Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ. Teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htaiˍ yawˇ caˇ nyi lawˇ nyi leh, choˬ kaꞈ chi teˇ htaiˍ gaˬ la ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ lawn cuˇ yiˍ cawˬ paˍ sheˆ neˍ lonˉ yawˇ hk'aˬ hk'e te lawˇ nyi le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ ceuˬ chi shu aꞈ kehˉ uiˍ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ chi hk'e te k'awꞈ yaw hk'awꞈ taˍ ve yoˬ. Sheˍmaˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve bon lawˬ hkawˇ leh, nyi ma co ha dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve awˬ lawn bon maˍ ve liꞈ hkawꞈ ngaˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, Awˬ pa awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve, teˇ naꞈ htaˇ k'o chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve mehˍ le. Teˇ hkui choˬ kaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo, Awˬ pa awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve, ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ teˇ htaiˍ yuˬ mvuh piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ chawˇ maˇ heˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ chawˇ maˇ haꞈ k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ maˇ g'a ve awˬ lawn htaꞈ htawˇ ngaˬ hui 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 20 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, bon maˍ ve liꞈ 4 5 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Chi ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hpeuꞈ shawˉ hpeuꞈ haˉ le, teˇ shawˉ le teˇ haˉ le yawˇ bon g'a lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, na taˍ-oꞈ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, teˇ g'aˇ ceh tiˉ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ hui ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ hui ve awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ-oˬ. Chi lehˬ, Sheˍmaˆ tehꞈ k'oˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve teˇ shawˉ le teˇ haˉ le bon lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Liꞈ hpu awˬ taw, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22, 37 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, 37, 40 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ taw chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh chaw yaˇ htaꞈ haꞈ tuˬ maˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ k'o, yawˇ a loˍ g'a te ve yoˬ. Awˬ liˇ lonˉ naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a yuˬ tiˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ liˇ lonˉ naˍ baꞈ nyiˇ hpehꞈ ve chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ lawn htaꞈ htawˇ ngaˬ hui g'a yuˬ tiˍ taˍ tuˬ yoˬ. G'a haꞈ shaˉ taˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ yoˬ. Naˍ baꞈ awˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ 19, 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ peuˬ ve htawˇ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 13, 34 awˬ hk'aw lo awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ piˇ laˇ ve le. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ awˬ hk'aw lo le, 19, 11 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ nawˬ maˇ te hk'awꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 13, 34 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oꞈ tehꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ tawˇ awˬ suhˉ teˇ hkawˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oꞈ. Yeˍsuˆ awˬ lawˉ haꞈ laˇ ve pa taw haꞈ daꞈ-oꞈ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ 13, 34, 35 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve yoˬ. Hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ loˬ k'oˆ leh, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ 19, 34 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve yoˬ. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ awˬ lawn ngaˬ hui Luˉkaꞈ liꞈ 10, 29, 37 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Canˇ paˍ htaꞈ haꞈ loˬ k'oˆ leh, Maꞈhtehˍ liꞈ 5, 44 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htaiˍ taˆ la chehˇ ve, hk'e chaw yaˇ haꞈ ve awˬ htaiˍ cawˬ ve naˉ, nawˬ hk'aˬ hk'e taw taw haꞈ-oˬ le k'oˆ ve chi htaꞈ g'aꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ lehˬ tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ piˇ laˇ ve yoˬ. Go hk'ehꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. Teˇ naꞈ htaˇ awˬ chawˇ chawˇ haꞈ daꞈ ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ le chaw ceuˬ awˬ chawˇ chawˇ haꞈ daꞈ ve, nyiˇ htaiˍ teˇ htaiˍ k'o, hkehˉ chaw haꞈ laˇ ve le. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ k'oˆ taˍ ve law le. Haꞈ pehnˇ ve chi htaꞈ teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htaiˍ taˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ piˇ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e haꞈ maˍ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ le. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon ca ve htaꞈ te leh awˬ hk'e le, shu awˬ pon hkanˍ suh haˆ ve teˇ htaiˍ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ haꞈ pehnˇ ve yaꞈ k'aw chi teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htaiˍ go hk'ehꞈ hk'a shuˍ taˆ e chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, Liꞈ hpu hk'aw haꞈ pehnˇ ve biˇ k'o hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maw laˇ le. Haꞈ pehnˇ ve biˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ te ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Daˍviˆ leh Sawˉluꞈ ve awˬ haweh Yawˇnaˍtanˍ ve yaˇ Meˍfiˆboˍshehˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ le. K'o, hk'e ma hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ le, cuˬ peˍ hkawˇ cuˬ ngawˇ mvuhˇ caˇ, jawˇmawˇ awˬ hk'eun hpehꞈ ve mehˍ chi Meˍfiˆboˍshehˆ chi. Chi hpaˇ maˇ dawˇ pehˍ-o, teˇ nyi yawˇ aˉ yaˇ ca k'aoˍ la kaꞈ k'aoˍ la tuˬ naˉ, jawˇmawˇ aˉ yaˇ ca hiˉ yuˬ la kaꞈ hiˉ yuˬ la tuˬ naˉ, hk'e ma hkawˇ cawˬ, cuˬ peˍ hkawˇ cuˬ ngawˇ mvuhˇ caˇ hk'a peu-eˬ shaw tiˇ pehˍ ve le teˇ ceuˬ teˇ hk'e, yawˇ jawˇmawˇ hk'eun hpehꞈ ve law le. Yawˇ ve aˉ yaˇ ca hiˉ yuˬ la g'a ve chaw hpehꞈ ve law. Yawˇ hk'e te hk'awꞈ piˇ la k'o maˇ te hk'awꞈ piˇ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve. Yawˇ ve awˬ puˍ Sawˉluꞈ ve mawˇ hk'a peu-eˬ yawˇ awˬ shinˉ k'awꞈ pehˍ piˇ ve, awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ yawˇ geh teˇ geh hpui lawˇ teˇ hpui lawˇ ceh tiˉ mui caˇ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ ve, jawˇmawˇ geh teˇ hpui lawˇ tiˉ mui caˇ tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve k'oˆ ve chaw hk'a sha sha maˇ heˆ a le. Jawˇmawˇ cawˬ ve, yawˇ awˬ yaˇ paˍ cawˬ ve, chi teˇ g'aˇ teˇ geh mui caˇ ve. Hpuiˇ kaꞈ awˬ paˇ awˬ mui caˇ hpehꞈ-aw. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceˬ teˇ hpaˍ chi hpuiˇ hk'e ceh kaꞈ awˬ htaiˍ maˇ cawˬ le. Yehˬ hk'aw hu taˍ ve hpuiˇ mehˍ le. Awˬ ceˬ k'oˆ ve chi yehˬ hk'aw hu taˍ ve hpuiˇ hk'e ceh kaꞈ awˬ htaiˍ maˇ cawˬ. Awˬ baˬ hpawˇ g'a chehˇ ve. Ngaˬ hui Laˍzaˍruˆ awˬ lawn ngaˬ hui g'aw jaw le. Sheˆ taˍ, hpuiˇ lawˇ sheˆ taˍ ve teˇ awˬ lawn teˇ ngaˬ hui g'aw jaw. Hk'e k'o choˬ kaˬ lo yawˇ Meˍfiˆboˍshehˆ chi hpaˇ htaꞈ yawˇ awˬ puˍ lonˉ Sawˉluꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hawehˬ htaꞈ yawˇ g'a keunˍ g'a cawˇ ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh gaˬ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yoˇsehꞈ htawˇ chi hk'a yoˬ, yawˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ naˍ taweh te piˇ ve leh shu aꞈ hawˇ caˇ piˇ ve, awˬ leh meuˇ yawˇ te hk'awꞈ laˇ maˇ te hk'awꞈ le, yawˇ daꞈ ve hpawˇ k'awꞈ te piˇ ve yoˬ. Chi haꞈ pehnˇ ve biˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ venˇbaˆ hpehˇ g'a leh k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ ve htaꞈ te g'a ve, venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o, haꞈ pehnˇ ve biˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ. Ruˇhtaꞈ leh Nawˇmiꞈ yaꞈ sheh kaꞈ k'oˆ le, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ pi awˬ hk'aˇ suh g'a yuˬ taˍ ve. Hk'e te leh nawˬ hui dawˇ nyi nyi le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve chaw ceuˬ caˇ laˇ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ caˇ laˇ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma awˇ g'aˇ ceh tiˉ paˇ ve mehˍ le. Yaˇ miˇ ma k'oˆ ve awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ tehꞈ shawˍ taˍ Yuˇdaꞈ chaw chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw yaˇ miˇ ma awˇ g'aˇ chi ve aꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ caˇ laˇ awˬ hk'aw lo g'a ca keu ve le. Chi ve awˬ hk'aw lo Ruˇhtaꞈ kaꞈ te g'a pa ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw g'a keu-a ve le. Yawˇ Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ mehˍ le, Ruˇhtaꞈ chi. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ caˇ laˇ k'awꞈ g'a keu-a ve chi, nawˬ ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, nawˬ ve chaw ceuˬ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha, ngaˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Ruˇhtaꞈ k'oˆ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ caˇ laˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a loꞈ-e taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve biˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon kanˉ te-a laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ sheh kaꞈ a ciˉ k'oˆ le, Maˍgaˍdaˍlaˆ venˇ yaˇ, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ k'oˆ leh g'a mawˬ. Oˇ tehꞈ k'o, Maˍgaˍdaˍlaˆ k'oˆ ve chi venˇ hk'aˆ awˬ meh k'oˆ gaˇ le, venˇ ehˉ naˉ le. Maˍgaˍdaˍlaˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Maˍriˆ, awˬ lawn k'o Maˍriˆ laiˉ g'aˇ cawˬ ve pa taw, Maˍgaˍdaˍlaˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Maˍriˆ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ shu laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ chiˇ aꞈ g'a ve Maˍriˆ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ. Peˍtruˆ hui aˉ moˍ le, yawˇ haꞈ jaˇ k'oˆ leh hk'aˬ suh k'oˆ ve teˇ hpaˍ maˇ moˍ, tawˇ uiˍ tawˇ mvuh yaˇ ve teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ tuꞈ a laˇ ve hk'aˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaˇ miˇ ma chi awˬ paˇ chehˇ a ve law tehꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ g'a ve. Haꞈ pehnˇ ve biˇ ve k'o hkanˍ shonˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn maˍ shehˍ hpaˇ a shu le le, Pawˇluꞈ yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 13 awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn chi suhˍ suhˍ te leh maˍ g'a ve le. Yawˇ maˍ ve hk'a shuˍ ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ aꞈ awˬ leh hk'a gaˬ te aˉ ve chiˇ aꞈ ve hkanˍ shonˇ haˆ ve yoˬ. Ngaˬ haꞈ pehnˇ ve biˇ k'o hkanˍ suh ve yoˬ. Steˍhpaˍ shu haˉ pui baˬ pehˍ piˇ ve yoˬ le. Hkriꞈ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Suh htaˇ hk'a gaˬ hkawꞈ, haꞈ pehnˇ ve biˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maˍ ve le. Yeˍsuˆ ve haꞈ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Zaˍkehˇ htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve yoˬ le. Awˬ liꞈ hpu tawn teˇ cawˬ pa taw leh ngaˬ hui k'awꞈ g'aw nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Zaˍkehˇ htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve pa taw, mehˉ k'ai chehˇ ve chaw hpehꞈ ve htawˇ yawˇ htaꞈ g'aꞈ ca ve yoˬ le. Ha k'aˉ piˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Laˍzaˍruˆ htaꞈ haꞈ pehnˇ ha k'aˉ piˇ ve, aˬ ma te ha k'aˉ le k'oˆ k'o, Maˍriˆ kaꞈ hawˬ leh oˇ awˬ hk'aˇ suh g'a yuˬ teˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ nyi ma maˇ sha. Yeˍsuˆ nyi ma maˇ sha ve pa taw leh, yawˇ Laˍzaˍruˆ htaꞈ haꞈ pehnˇ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ kuˬ hawˬ ve maˇ heˆ a le, teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ hawˬ ve k'oˆ ve chaw kaꞈ maˇ heˆ a. Yeˍsuˆ mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve le, nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ mehˆ g'uiˬ yaꞈ la. Awˬ lawn k'o yawˇ lehˬ chaw yaˇ kaꞈ teˇ ha hpehꞈ leh G'uiˬsha kaꞈ teˇ ha hpehꞈ ve pa taw leh, chaw yaˇ hk'a biˇ biˇ hpehꞈ taˍ ve pa taw leh, hkanˍ caˇ puiˉ ve yoˬ le. Maˍriˆ hawˬ ve mawˬ ve, yawˇ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ k'ai Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ hawˬ ve mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve. Yeˍsuˆ kuˬ hawˬ paˇ hawˬ ve maˇ heˆ mehˍ le, teˇ hpaˍ oˇ hk'e k'oˆ chehˇ la le. Yeˍsuˆ hawˬ ve maˇ heˆ a, Yeˍsuˆ mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve yoˬ. Naˍ baˆ shehˆ, Yeˍsuˆ shu awˬ pon kanˉ te piˇ tuˬ laˬ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ 25, 37, 40 leh Maˍkuˆ liꞈ 10, 45, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ taˍ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ lehˬ Yaˇ hpu laˬ ve lehˬ shu awˬ pon kanˉ te tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, yawˇ oˇ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ maˍ taˍ ve yoˬ. Naˍ baˆ awˇ, Yeˍsuˆ shu ve hkui sheh tsuhˇ piˇ ve, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ laꞈ g'awˇ hui awˬ pon awˬ ceˬ te ve awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maw ve yoˬ. Naˍ baˆ ngaˇ, Yeˍsuˆ shu ve venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, jeˬ cha taˍ ve chaw htaꞈ ponˬ piˇ ve hk'a shuˍ leh tawˇ pa haˉ tehꞈ maˍ leh, yawˇ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htawˇ chaw chaw venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ maˍ laˇ ve yoˬ. Naˍ baˆ hkawˇ, yawˇ hui hk'aˬ hk'e te ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ. Laꞈ ka hk'oˆ gaˬ-oˬ leh yawˇ a shu htaꞈ pehˬ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ chaw chi teˇ hpaˍ maꞈ yaˇ chi teˇ hpaˍ yawˇ aˬ htoꞈ ma te chehˇ htaꞈ yawˇ chaw hk'awˇ maˇ nawˇ nawˇ-e te chehˇ pa taw leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ-oˆ k'oˆ leh, yawˇ chi taw taw g'a tuˬ g'a hkanˍ chehˇ htaˇ kaꞈ le, chaw chi teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ tuˬ yawˇ k'oˆ piˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Naˍ baˆ suhˍ, awˬ tehˬ hteˇ cawˇ ve awˬ lawn hpeuꞈ maˍ ve, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na hteˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hiˉ, yaꞈ k'aw hpehꞈ ve tehꞈ hpeuꞈ maˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ 14 hkawꞈ, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'o, awˬ tehˬ awˬ na, awˬ suhˉ teˇ dawˬ awˬ hk'aw lo k'o, awˬ tehˬ awˬ na hteˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ k'oˆ g'a mawˬ la tuˬ yoˬ le. Yeˍsuˆ lehˬ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh g'a mawˬ la tuˬ yoˬ. Naˍ baˆ k'awˇ, htaiˍ mvuh jaˇ ve le, canˇ paˍ htaꞈ haꞈ loˬ. Luˉkaꞈ liꞈ 6, 35 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Canˇ paˍ htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ le, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve leh nyiˉ te baˉ te laˇ ve htaꞈ chi hk'e ceh ceh le, chi hk'e ceh tiˉ yeunˇ hkanˍ taˍ tuˬ k'oˆ gaˇ ve teˇ k'o maˇ heˆ awˬ le. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo le, venˇbaˆ hpehˇ piˇ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ venˇbaˆ hpehˇ g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ, yawˇ chi taw taw te naˉ laˇ ve law, ngaˬ yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e taw taw venˇbaˆ g'a hpehˇ piˇ tuˬ sheˍ le. Chi ve henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Canˇ paˍ htaꞈ haꞈ puiˉ la ve teˇ yanˇ le, Hkriꞈ yaˇ hui ve daꞈ ve awˬ liˇ htaꞈ shu mawˬ la leh, shu G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la tuˬ yoˬ. 10, awˬ chawˇ awˬ pon a shaꞈ tanˇ piˇ haˆ ve le. 11, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aˇ suh k'ai ve, haꞈ pehnˇ ve biˇ a laˇ k'o le, Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maw ve yoˬ. 12, Yeˍsuˆ haꞈ laˇ ve hk'e awˬ chawˇ chawˇ g'a haꞈ ve yoˬ. Naˍ baˆ suhˍ, haꞈ pehnˇ ve biˇ k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maw cawˇ le. Haꞈ pehnˇ ve biˇ ve htaꞈ a shu geh tiˉ g'a mawˬ le k'o, Hkriꞈ geh ceh tiˉ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ geh henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Naˍ baˆ nyiˇ, haꞈ pehnˇ ve hk'aw ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Naˍ baˆ hiˉ, haꞈ ve leh haꞈ pehnˇ ve biˇ ve hk'aˬ hk'e peu daꞈ le. Awˬ leh meuˇ hpawˇ gaˬ la ve yoˬ le. Haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ haꞈ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve law le. Haꞈ pehnˇ ve biˇ ve k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ g'a mawˬ le k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo haꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maw ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ pehnˇ ve biˇ ve teˇ ceuˬ tawˆ la ve yoˬ. Haꞈ ve lehˬ, nyi ma hiˆ hiˆ naˇ naˇ hpehꞈ ve emotion le, haꞈ ve pa taw leh chehˇ maˇ g'a, mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve le. Awˬ baˬ tawˆ-e kaꞈ maˇ heˆ, awˬ hk'aw loꞈ-e kaꞈ maˇ heˆ, oˇ hk'e ve le, hiˆ hiˆ naˇ naˇ hpehꞈ ve chehˇ maˇ g'a ve le. Hk'e g'uˇ kaꞈ maˇ heˆ, tzuhˇ g'uˇ kaꞈ maˇ heˆ te leh le, hiˆ hiˆ naˇ naˇ chehˇ maˇ puiˉ-oˬ le. Yawˇ a maˇ mawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ, k'awꞈ mawˬ-a k'oˆ kaꞈ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ mawˬ gaˇ ve le. Haꞈ pehnˇ ve biˇ ve k'oˆ ve oˇ hk'e maˇ k'awꞈ cawˬ le. Hk'a dehꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ maˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve lehˬ 29, 11 le, a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ yuˬ tiˍ maˇ g'aˇ ve a shu ve haꞈ ve ceh tiˉ k'o, yaꞈ hk'aˇ htawˇ haꞈ pehnˇ ve biˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui hpeuꞈ maw la ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ haꞈ ve lehˬ k'awꞈ haꞈ laˇ tuˬ dawˇ law leh, haꞈ pehnˇ ve biˇ ve lehˬ k'awꞈ haꞈ laˇ tuˬ maˇ dawˇ law. Ngaˬ yaˇ nehˬ htaˇ, aˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi yaˇ aˬ viˉ ma teˇ g'aˇ liꞈ ca piˇ laˇ ve. Yawˇ bvuhꞈ ve liꞈ chi a ma le k'o chi sehˉ yoˬ. ပိုးရဲ့အချစ်ဆိုတာ ရယူခြင်းလည်းမဟုတ်၊ ပိုင်ဆိုင်ခြင်းလည်းမဟုတ်။ Yawˇ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ ve a maˍ ve te naˉ le le. Maˇ g'a k'aꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ, awˬ leh meuˇ nawˬ haꞈ se ve yoˬ k'oˆ gaˇ. Choˬ kaˬ lo hkanˍ sho haˆ ve le, haꞈ ve lehˬ k'awꞈ haꞈ laˇ tuˬ maˇ dawˇ law leh, haꞈ pehnˇ ve biˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ haꞈ laˇ tuˬ maˇ dawˇ law. Tawˇ naˉ ve liꞈ 11, 25 hk'aw lo, shu htaꞈ ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Shu htaꞈ ga piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, shu nawˬ htaꞈ k'awꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. Naˍ baꞈ shehˆ, haꞈ ve lehˬ maˇ yeˬ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ pehnˇ ve biˇ k'o, hk'aˬ maˇ haˍ htawˇ yeˬ chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haˍ ve htaꞈ pa taw leh Hkriꞈ yaˇ maˇ la ve yoˬ. Sha ve htaꞈ pa taw Hkriꞈ yaˇ maˇ la ve maˇ heˆ awˬ. Hkriꞈ yaˇ tanˬ hpehꞈ ve awˬ yanˇ taˍ leh shu nyiˉ tiˍ fawˉ mehˍ dawˆ pehˍ, laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ pehˍ, le dawˆ pehˍ, aˉ htaw chaw pehˍ, haˉ pui baˬ pehˍ, k'awˍ tawˆ pehˍ, laˇ caˬ shiˉ hk'aw hk'aw lo baˬ keu ve, chi hk'a peu-eˬ chi Hkriꞈ yaˇ deˇ deˇ yoˬ hkanˍ ve le. Oˇ hk'e taw taw hkanˍ peuˬ htaˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ la ve. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ chehˇ chaw teˇ hpaˍ shiˍ a le, aˉ vaˬ teˇ hpaˍ, nyi teˇ hpaˍ yuˬ leh htawnˍ hk'aw keu haw piˇ ve, hk'e k'o yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Iˉ kaˆ hpu teˇ maˬ piˇ teh la ve oˇ kaꞈ tzuhˇ piˇ, oˇ kaꞈ hk'e k'o oˇ teˇ hk'aˇ mui leh awˬ caˆ dawˇ tawˆ laˇ le, miˬ k'oˍ hk'aw keu haw piˇ ve. Oˇ hk'e hkanˍ htaˇ leh Hkriꞈ yaˇ maˇ la ve. Ngaˬ hui Liꞈ hpu te chehˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ shiˍ a, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu g'a taˆ keu maˇ jaˇ teˇ hkui le. Yuˇ g'aˇ hteꞈ g'a yaꞈ tawˆ chehˇ ve, a nyi hk'awꞈ suhˍ nyi hk'awꞈ ceh tiˉ kaꞈ Liꞈ hpu yaꞈ tawˆ ve 100 laˬ k'oˆ hpaꞈ le. 100 laˬ k'oˆ Liꞈ hpu yaꞈ tawˆ k'o, iˉ awˬ ve hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 100 laˬ g'aˇ hpaˆ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la chehˇ ve. G'aˇ hteꞈ shaˍ nyiˉ k'o shaˍ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve. G'aˇ hteꞈ hpehˇ piˇ k'o Hkriꞈ yaˇ g'aˇ hteꞈ mehˉ ve. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ g'aˇ hteꞈ hpehˇ piˇ a pa taw Hkriꞈ yaˇ g'aˇ hteꞈ yawˇ ve. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ g'aˇ hteꞈ nyiˉ tiˍ ve a pa taw leh Hkriꞈ yaˇ g'aˇ hteꞈ maˇ la. G'a mawˬ chehˇ a le. Democracy teˇ hpawˇ lo daꞈ ve htawˇ teˇ hpawˇ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ pon maˇ daꞈ ma le. Democracy, liberal chi maˇ daꞈ, secularism chi maˇ daꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ pon maˇ daꞈ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ hk'e te ve k'o hpehˇ piˇ a chi Hkriꞈ yaˇ awˬ pon maˇ daꞈ. G'aˇ hteꞈ nyiˉ tiˍ leh nawˬ hui chi hk'e taˇ te, nawˬ hui bon taˇ lawˬ mehˍ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ nyiˉ tiˍ fawˉ mehˍ piˇ teˇ yanˇ htaˇ g'aˇ hteꞈ bon lawˬ caˍ laˇ ve le. Teˇ hpawˇ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ nyiˉ tiˍ fawˉ mehˍ piˇ a teˇ hpawˇ lo bon hpaw awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve g'a mawˬ ve. Haꞈ pehnˇ ve biˇ a pa taw leh le, chi hk'e G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh haꞈ ve teˇ ceuˬ hpeuꞈ maw la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve lehˬ, a shu yawˇ awˬ pon ca leh haꞈ pehnˇ ve biˇ ve lehˬ, shu awˬ pon dawˇ nyi puiˉ la ve yoˬ. Haꞈ k'o heuˆ gaˇ leh, haꞈ pehnˇ ve biˇ k'o piˇ gaˇ ve yoˬ le. Chi awˬ hpu tanˇ k'oˆ chehˇ mehˍ le. Haꞈ k'o, haꞈ ve ceh tiˉ k'o heuˆ gaˇ leh, haꞈ pehnˇ ve biˇ a la piˇ a laˇ ve le. Chaw yaˇ chi haꞈ k'o teˇ pawˆ pawˆ ceh tanˇ piˇ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ pehnˇ ve biˇ k'o teˇ co-e tanˇ piˇ ve yoˬ. Yoˬ laˇ heˆ laˇ le. G'uiˬsha haꞈ jaˇ k'oˆ leh teˇ hpaˍ hpaˍ chi g'awˇ aˬ miˍ toꞈ hk'e le le, awˬ ha hpu geh ve ceˇ, awˬ ha hpu geh ve ceˇ k'oˆ leh g'awˬ vaˇ ve chaw teˇ pawˆ ceh vaˇ ve, g'awˬ vaˇ leh mehˍ e peuˬ ve maˇ maˇ k'awꞈ tu la mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ pehnˇ ve biˇ a laˇ chaw hk'e maˇ heˆ. Teˇ pawˆ ceh tiˉ te maˇ heˆ, teˇ co-e te ve yoˬ le. A shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e G'uiˬsha haꞈ ve pa taw hk'aˬ htaˆ kaꞈ tanˇ piˇ luˬ piˇ a. Paˍ vaiˉ hk'e teˇ ha pa le le te chehˇ ve le, yawˇ teˇ ha pa le 10 pun teˇ pun hk'a te chehˇ. Teˇ co-e te k'ai tuˬ ve chaw, tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ teˇ pawˆ pawˆ ca te leh G'uiˬsha haꞈ jaˇ k'oˆ ve chaw maˇ heˆ mehˍ oˇ ve. Teˇ co-e a shaꞈ g'a teꞈ maˍ ve k'o, awˬ leh hk'a gaˬ k'a tiꞈ yeˬ-oˬ le. Hk'e k'oˆ a ve law Liꞈ hpu taw, teˇ pawˆ pawˆ ceh tanˇ piˇ maˇ heˆ leh, budget kaꞈ teˇ hk'awꞈ le le le, teˇ hk'awꞈ le le hk'a dehꞈ teˇ co-e awˬ pon tanˇ laˇ tuˬ le, teˇ co-e awˬ pon gu a tuˬ naˉ, teˇ co-e co-e ngaˬ hui g'a tanˇ tuˬ sheˍ lawˬ le. Teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˇ cawˇ tanˇ ve hpawˇ kaꞈ maˇ la tuˬ awˬ pon chi haꞈ pehnˇ ve biˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maw g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baꞈ suhˍ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ k'o, yawˇ ve tawˇ htaꞈ na gaˇ htaˇ hehꞈ na ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ k'o, yawˇ ve tawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh maˇ hpehꞈ. Chaw yaˇ chaw chaw haꞈ ve k'o, chi teˇ pawˆ awˬ pon nawˬ ngaˬ haꞈ k'aˉ leh te laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha haꞈ ve chi nawˬ a chi teˇ pawˆ haꞈ k'aˉ leh chi hk'e te laˇ k'o maˇ hpehꞈ mehˍ le. A shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve biˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon g'a te tuˬ ve yoˬ. Haꞈ ve lehˬ mawꞈ k'aw meuˇ cehˬ haꞈ ve k'oˆ leh, haꞈ pehnˇ ve biˇ ve lehˬ awˬ tehˬ kanˉ te leh hpeuꞈ maw ve yoˬ. Ngaˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ ve le, ngaˬ hk'aˆ htaꞈ haꞈ ve, ngaˬ chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ leh, haꞈ ve haꞈ ve k'oˆ leh mawꞈ k'aw hk'aw lo ceh k'oˆ chehˇ tuˬ maˇ heˆ le. Chaw ceuˬ haꞈ ve k'oˆ leh teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ k'oˆ le, hk'awꞈ suhˉ htaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na chaw ceuˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon teˇ hk'awꞈ ma kanˉ hk'aˇ g'a gu piˇ tuˬ ve naˉ, kanˉ hk'aˇ g'a gu piˇ. Chi teˇ ceuˬ chi teˇ ha pa te leh, hk'awꞈ nawˉ teˇ ha pa, hk'awꞈ nawˉ teˇ ceuˬ te, 12 ha pa hk'a peu-eˬ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve htaꞈ g'a hpeuꞈ maw tuˬ yoˬ le. Haꞈ pehnˇ ve biˇ ve awˬ lawn awˬ leh meuˇ, haꞈ pehnˇ ve biˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, bon kanˉ te ve yoˬ. Shu htaꞈ awˬ ceˬ te piˇ ve yoˬ. ha k'aˉ puiˉ leh ga piˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo nyi haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to pon ceh tiˉ maˇ ca, shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ puiˉ ve yoˬ. Shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo shu daꞈ ve awˬ ceuˬ, shu htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha tawˇ piˇ taˍ ve htaꞈ na yuˬ leh te ve yoˬ. Yeunˇ hkanˍ puiˉ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve Hkriꞈ ve awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maw ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le k'o G'uiˬsha bon shinˉ naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ hkui awˬ yanˇ lehˬ, shiˍ piˇ kanˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Liꞈ hpu maˍ laˇ ve htaꞈ na ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui na paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma hk'aw lo laiˉ ceuˬ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui na paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ na sha ve leh na g'a ve k'oˆ ve cawˬ ve mehˍ le nyiˇ ceuˬ le. A lo na sha jaˇ k'o aˉ leh k'oꞈ e ve, teˇ ceuˬ awˬ hk'e a lo na g'a jaˇ k'oˆ ve k'oꞈ e ve le. Hk'e k'o yaꞈ shawˉ maˍ k'ai laˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ shaˍ lonˉ maˍ maˍ htoˇ chi awˬ hk'e iˉ kaˆ lawehˇ ve leh maˍ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Iˉ kaˆ buiˬ leh awˬ hk'e maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ, hk'a na g'a te maˍ laˇ ve naˉ e le. Chi ve kaꞈ cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o yawˇ awˬ hk'e ngaˬ hui linguistic k'oˆ ve cuˇ yiˍ htaꞈ hk'a dehꞈ heˆ awˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve, Liꞈ hpu chi kuiˬ ngaˬ hui laˇ-oˬ Liꞈ hpu yuˬ tawˆ chehˇ ve hk'e le. Lawˇ hpeˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui kaˇ kaꞈ maˇ kaˇ jaw oˇ htaˇ k'o le, lawˇ hpeˇ chaw ceuˬ cawˬ ve, oˇ ve htaꞈ kaꞈ Liꞈ hpu yuˬ tawˆ piˇ chehˇ ve. Oˇ htaˇ ngaˬ na nyi piˇ ve, nawˬ meh lawˇ hpeˇ hkawˇ shiˍ leh laˇ, lawˇ hpeˇ tawˇ hkawˇ ca na g'a leh nawˬ meh Liꞈ hpu yuˬ tawˆ ve laˇ k'oˆ piˇ ve, maˇ shiˍ k'oˆ laˇ. Chi hkui yuˬ tawˆ chehˇ-oˬ leh nawˬ shiˍ laˇ k'oˆ ve, maˇ shiˍ k'oˆ ve. Maˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ tuˬ maˇ loˍ. Yawˇ hui ve cuˇ yiˍ chi heˆ-oˬ ve, oˇ ve yawˇ hui htaꞈ teˇ g'a na ve naˉ, na leh yawˇ k'oˆ ve, yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le, tawˇ ngaˇ hkawˇ chi hkawˇ teˇ g'a yuˬ tawˆ peuˬ a laˇ k'o hk'e, Liꞈ hpu k'oˆ kaꞈ hk'e te yuˬ tawˆ g'a ve k'oˆ ve cuˇ yiˍ lonˉ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi hkui ponˬ leh naˍ le lawˇ hpeˇ Liꞈ hpu Liꞈ hpu awˬ suhˉ teˇ chi awˬ k'oˆ peuˬ ve ce le. Hk'e k'o, nyi le, Liꞈ hpu awˬ suhˉ teˇ chi awˬ k'oˆ baˬ taˍ yuˬ tawˆ piˇ peuˬ ve naˉ, liꞈ kaꞈ yuˬ tawˆ, Liꞈ hpu kaꞈ yuˬ tawˆ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve hpaˇ ve tawˇ hkawˇ yawˇ maˇ shiˍ le. Hk'e pa taw cuˇ yiˍ lonˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ laˬ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Le ngaˬ hui Shaˍ lonˉ Rawˇbaˆ ponˬ k'oˆ ve awˬ hk'e, yawˇ awˬ e ve awˬ viˉ paˍ lonˉ ve yaˇ, yawˇ awˬ e awˬ shaˍ ma lonˉ Maiˉ Raˍ ponˬ k'oˆ ve caˇ oˆ, aˉ htaˇ kaˇ neˇ caˇ oˆ te aˉ meuˍ ve, yawˇ awˬ hk'e awˬ nyi ma yaˇ. Aˉ nyi ngaˬ hui shaˍ ma Doctor Na Dawˇ Sha Pu k'o awˬ hk'e, shaˍ lonˉ Eˇliˇshehˇ ponˬ awˬ nyi paˍ yaˇ le. Hk'e k'o yawˇ hui awˬ viˉ yaˇ awˬ nyi yaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Na g'a sha jaˇ tehꞈ kaꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a henˇ yuˬ ve pa taw, ha lehˬ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Shiˍ laˇ tuˬ nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ maˬ lehˬ ngaˬ hui meˇ hkoˇ na laˇ k'oˆ piˇ ve le. Yaꞈ shawˉ na yaˇ maˇ cawˬ nyi awˬ yanˇ poˬ. Chi pa taw yawˇ na gaˇ ve teˇ hpaˍ liꞈ bvuhꞈ aˉ leh awˬ hk'e ngaꞈ piˇ laˇ hpehꞈ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ tu yaw na maˇ haˆ ce k'oˆ yehˬ. Hk'e pa taw liꞈ bvuhꞈ aˉ laˇ mehˍ k'oˆ laˇ ve, k'oˆ piˇ a ve teˇ g'aˇ tiˉ gaˬ la mawˬ sheˍ le. Hk'e k'o liꞈ bvuhꞈ aˉ leh awˬ na leh awˬ hk'e teˇ hk'e tawˆ nyiˇ hk'e cheˆ shehˆ hk'e cheˆ ve kaꞈ te gaˇ ve ce le. Chaw na piˇ a k'o awˬ hk'e kanˉ te paˍ chaw chaw kaꞈ na g'a peuˬ ve teˇ g'aˇ kaꞈ, meˇ hkoˇ na puiˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o na laˇ sheˍ. Aˬ mehˍ hkaˉ k'o ngaˬ hui maˍ paˍ teˇ hpaˍ chehˇ a htaˇ, meˇ hkoˇ hk'aˬ teˇ g'aˇ hk'aˬ teˇ maˬ k'o hk'aˬ teˇ g'aˇ caweh ve yawˇ hui hk'awꞈ laˇ piˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui meˇ hkoˇ maˇ tu na haˆ paˍ teˇ hpaˍ meˇ hkoˇ na laˇ hpehꞈ ve awˬ lawn shiˍ laˇ ve hk'e le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ le le te chehˇ ve hk'awꞈ zuhꞈ Liꞈ hpu henˇ ve hpehꞈ ve pa taw, htawnˍ ma dawˇ hk'aˇ piˇ aˉ laˇ gaˇ le le. Dawˇ hk'aˇ piˇ ve liꞈ kaꞈ keu aˉ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yuˬ tiˍ leh k'awꞈ dawˇ nyi leh kanˉ te k'ai tuˬ yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ LTS Liꞈ hpu cuˇ yehˬ yaˇ awˬ piˍ, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ hk'a henˇ tawˆ-e ve cuˇ yehˬ yaˇ awˬ piˍ teˇ hpaˍ, Saˍ laꞈ Mawˇ laˆ KLBA awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Saˍ laꞈ Mawˇ laˆ, meuˇ hkaꞈ nehˬ taˍ oˬ hkanˍ hpehꞈ ve Saˍ laꞈ Mawˇ laˆ, yawˇ geh lo yaˍ poˍ ngeuˍ 15000 ve keu laˇ sheˍ. 15000 ve ca keu laˇ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ Ngaˬ hui a seˍ seˍ awˬ pon ciˉ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. A meuꞈ ngaˬ hui awˬ caˇ peuˬ leh awˬ hk'e, 9 naˍ riˍ 12 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ le, 8 naˍ riˍ hkawehˇ te leh 9 naˍ riˍ teˇ k'o liꞈ hkawˇ henˇ tuˬ yoˬ. 9 naˍ riˍ te leh 12 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, mui hk'awˇ mui ve shaˍ ma shaˉ roˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Vaˬ ciˇ nehˬ yaˇ miˇ htaˍ naˆ awˬ hoˉ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu maˍ laˇ tuˬ ve awˬ hk'e Doctor Naˍ Dawˇ Sha Ponˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve lehˬ, shaˍ lonˉ Yeˍraˍmiˆ bon meuˇ piˇ nehˬ kaˇ vawˆ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ bon shiˉ hkanˍ yuˬ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ ve lehˬ, chaw teˇ hk'aˇ lo Reverend Morris k'oˆ taˍ htawˇ, yawˇ hui k'awꞈ pa daꞈ ve le chaw shaˍ laꞈ lonˉ Willie Dawˇ ha lehˬ bon hkawˇ leh awˬ hk'e, meuˇ hpyaꞈ nehˬ ve AGS hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ tuˬ ve lehˬ, shaˍ laꞈ ma aˉ meuˇ meuˇ hpyaꞈ nehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ meuꞈ hkanˉ taˇ hkui teˇ pawˆ chiˇ aꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a paˍ awˬ hoˉ lonˉ hpehꞈ ve shaˍ laꞈ shehˇ hpaˇ le gu taˍ laˇ sheˍ. Aˬ meuꞈ hpeuꞈ paˉ teˇ g'aˇ loˍ heꞈ ve yoˬ. Aˬ meuꞈ awˬ caˇ htaˇ k'awꞈ g'aꞈ ca laˇ k'o, na laˇ k'o, te laˇ sheˍ le, chiˇ aꞈ laˇ sheˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui mehˆ hkunˉ teˇ hpaˍ yaꞈ shawˉ bvuhꞈ leh awˬ hk'e, awˬ yanˇ g'a htaˇ haꞈ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Bon jaˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo, bon lawˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh k'ai laˇ ve shaˍ lonˉ htaꞈ taˍ leh, gaˬ la ve bon huˉ bon naˬ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ chiˇ mvuh tuˬ ve k'ai meuˍ naˍ baꞈ 317 hpehꞈ ve yoˬ. 317 naˍ baꞈ teˇ htaꞈ ceh ngaˬ hui k'a tuˬ yoˬ. K'a muiˬ ve chi htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mvuhˇ tuˉ nehˬ lo ve uˉ kaꞈ htaꞈ lonˉ hpehꞈ ve saˍ laꞈ lo Eˉ loꞈ-e geh lo teˇ caˉ bon shiˉ hkanˍ yuˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a tuˬ yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui caˇ tuˬ pon bon chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve saˍ lonˉ saˍ teˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui mawˬ peuˬ ve k'o teˇ geh chiˇ mvuh-a veuˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon shiˉ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve, cawˇ daꞈ hui daꞈ ve haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ awˬ chawˇ awˬ paˇ meuˍ daꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le, 36 pawˆ biˇ ve hk'awꞈ zuhˆ Liꞈ hpu henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Haꞈ pehnˇ bon shiˉ teˇ ceuˬ le le piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, 36 pawˆ biˇ ve hk'awꞈ zuhˆ Liꞈ hpu henˇ ve leh, shehˆ nyi teˇ nyi shehˆ nyi shawˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ hk'a g'a te peuˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ k'ai peuˬ ve hk'e le, g'a kaˇ taˍ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hk'e na heuˆ na g'uiˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'e yehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Maˍ laˇ peuˬ ve nawˬ tcuh yaˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, cawˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ a lo cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a kuiˬ g'a cawˇ ve bon cuˇ yiˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a yehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon naꞈ piˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ peuˬ ve hk'e le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pon kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon gu teh taˍ laˇ ve Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha geh lo laˬ ve chaw haˉ ca piˇ maˇ g'a ve dawˇ sha ve ha lehˬ ve hpuˇ la maˇ la ve awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ gaˬ la piˇ sheˍ. G'a haꞈ yuˬ g'a caˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ nyi ma henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, caˇ tuˬ laꞈ shaw hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh leh teˇ geh haꞈ yuˬ ve yoˬ. A menˬ.